Feliz mainta. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 29 di april. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo. Pa asina aki nos desea bo otro feliz siman y bon bini den edicion special aki di Nos Mainta. Mi nomber ta Ivan Cayley. Hunto cu Xiomara y tambe mi amigo Andrew ta hunto cu nos. Feliz mainta Ivano, feliz mainta tambe na Andrew, hopi bendicion pa bosonan, un bon siman. Manera Ivan menciona un siman cu nos ta despedi di e luna di april pa nos habri memey di siman cu ta bini, kibra siman cu luna di mei, cual ta luna tambe cu ya e prome dia nos ta celebra un dia di labor, dia di obrero, dia cu nos ta liber. Esaki ta pone cu awe Andrew a lanta cu extra energia pasobra tin dia liber. Felis mainta, bon siman koleganan. Pabien na tur esnan kumpliendo aña awe 29 di aprel. Pabien na esnan tambe ku kumpli aña den fin di siman. Ayera djadumingo nos kolega ku ta hasi notisia huntu ku nos esta Angie. Angie, pabien Dirks tambe hasi aña. Entonces nos ta manda un pabien na su persona. Sigur hopi aña mas di bida i hopi aña mas ku nos lesa notisia. Entonces, sí, pabien Angie. Y weekend tambe tata tin Su Mahestad a haci aña, Rey Willem Alexander, y el a celebra aya na Emmen. El a bay Emmen, Drenthe, mas un tiki mas cerca di Alemania, y na el a celebra su fecha natalicio. Ku ta 27 di aprel i mas ku klaro aki na Aruba semper tambe nos ta selebrá esaki. E aña aki tòg un tiki ménos selebrashon si bo por but'é asina ei, ménos hisamentu di fli. Ta tin kompetensia di hisamentu di fli si, pero no na e gran eskala ku nos konosé. Akto protokolar, tur eseinan a tuma Bo, lugar. ami por bisa esei pasobra ami den mi bario nobo ku ta Playa Pabou ta ta tin kompetensia di Sí, fli. esei tabata esun. Esei Úniko tabata e, tabata pero tin. 300 di di esnan ku a partisipá Pero den normalmente kompetensia Playa aki. Pabou tin un, Nort. na Nort tin unu i aña desde aña pasá San Nicolas tambe tabata tin unu. Na Sport Boys Sport Boys. pariba, no Sport Boys mas, un tiki mas pariba di dje, mi no ta ni kòrda, Blue Stars segun e vèlt tabata Blue yama. Stars. Vèlt Blue Stars, si. I nan tambe tabata tin. Es tempunan ya nos tabatin muchu mas hisamentu di fli. Hopi mas koriente ta bai tambe durante dje luna di aprel. Pasobra muchanan, e fli ta, ta, waya ta tum, ta kibra. Sí, sí, sí. Pero ta leuk. Claro. E ta algo di tradicion, por cierto, cu nos mester laga bay perdi. Mi ta haya cu nos tin cu cuminsa traina muchanan traha Sí, cu ei. con pa trahele, mes cu botonan miniatura tambe ta ta algo leuk cu semper ta ta wor asi. Dus esey ta ta loke muchanan ta ta wor cune antes. Ami a siña traha fli, dus esey ta un tradicion e ta. Y awor ke mi a comprende tambe di Centro Bario Playa Pabao, ora cu nan a bin ultimo, Ku nan a pidi nan tambe pa bai skol, pa siña muchanan kon pa hasi esaki. Ta algu hopi leuk. Mi welo den felis memoria ta ta trese palo di di kualkier manera di kadushi, anto nos a siña traha lijm tambe gewoon di produktonan di kas. Di kiko ta nos ta ta traha fli asta di satei stokjes ami ku mi primonan, anto nos ta kana bai e vèlt patras di Sint Anna, pasobra mi welo ta biba na Bucuruy, nos ta bai patras di misi Sint Anna, einan nos tin ku Purba his'é, pasobra e nan bo ta haya sa si Tom ta bon traha. Pero di nan te test, no? Anto, I bo ta hòrta klechi kamanan pa asina aki No, mi traha e wela rabo. tata sabí. Mi wela tata laga tur kos kla. Ah, ok. Desde E ta ke bisa bo ta esaki bo so mag usa. Anto e ora bo ta keda kibra, kibra. Kort'é, mar'é, Pero bo kort'é. e mesun rabo, bo tin ora bo ta na veld, e ora, ok primo, dimi ta bai awo, e ora bo tin ku kita e rabo di e otro. Pasobra ta un rabo tin, dus Claro. un tin asina hopi klechi na kas. Juist, dus no ta so tabata haya, anos ta hasi e kos no, mi wela ta ta rabia ku nos, nos tambe ta. Ta pensei ora e kai den moni bo ta bai renke, pasobra bo ta wòri ke fli. E rabo bo mester anto ya bo ta purba skapa e palonan tambe des einan bo ta ranka papel. Si, bo ta pone recycle. Purba recycle bo mester. No tin plaka shona bo bo sinta ta traha boshi fli. I atrobe manera bo menshona e ta un aktividat hopi leuk pabien na organisadornan, hopi hende by the way, pero tambe mi kier menshona rond di Aruba ta ta tin hopi lugar ku a selebrá esaki djasabra, hopi evento tanto parti turisticamente tambe. Hopi di bo ta bisa trobe hotelnan hasi esaki, bo ta bisa cafenan hasi esaki, hopi leuk na nan manera cada hende a celebra Dia di Rey. Pero tambe nos tin menciona, prome ke esey, nos colega Ivo Janos tambe a hasi aña. En berdad? Si, nos colega Ivo Janos tambe, hopi bendicion p'ele, tambe a celebra esaki hunto cu su yu muhe grandi Idimara. Tambe pabien pa ambos. Sin lubida tambe awe nos so dice e artista di Stellaris Casino Marriott, Ofo, Ofo Escudero, tambe bon musico. Tambe ta haci aña awe. Rumannan Brown, bo ta acorda esunnan cu ta organisa e Expo Cas? Si, nan Rumannan Brown tambe pabien awe. Esnan ta hendenan, personahenan conoci den nos comunidad, pero tur otro hende manera bo a menciona cu haci aña awe, Nos no ta mind bo manda trit. Bo por mand'é libremente. Mand'é numa. Mand'é. I djasabra tambe, manera bo menshoná, djasabra tambe mi tabata, djasabra tuma lugar e Boulevard Loop, kual ta tuma lugar semper, e di 62 edishon di Boulevard Loop. Christian Pereira tabata e ganador den e parti maskulino, Lana Cobert tabata e ganador den esun femenino. Pero despues di esei di biaha mi a bai Jola Veis, Riba e kaya di Jola Veis a tuma lugar Bancaya di Sede Aruba. Sigur un actividad hopi bon, sumamente bon bishita y diferente stand, deporte, skate, skateboard tambe ta ta parti di esaki. Sigur un pabien un bes mas na Sede Aruba. E anochi prome ta tin esunnan di Kiwanis. Kiwanis tambe ta ta hopi hende. Esaki ta ta tin Tsunami hunto cu E banda, awor aki mi no ta bin na su nomber, pero sigur bon fiesta. Sigur mi Groove Masters. Groove Masters, correcto. Groove Masters tambe toca pa sede djasabra na Chola Veis. Ata Niro tambe. Si. Hopi nice, hopi nice. Dus e un actividad sigur, bon actividad. Cuatro ta bay tin e aña aki. E siguiente ta bay tuma lugar shete di juli na Centro di Bario Savaneta. Tambe ta bai tini, ta bai tini na Santa Cruz. Santa Cruz ta bai ta te den e luna di december y tin un mas cu ta den e luna di october si mi no ta hera. Mi no ta, mi no ta bin bij awor cu completamente unda Elsa bisa mi cu ta bai ta, pero mas cu claro pabien na e organisacion di Sede Aruba, Bancaya. Bancaya ta un concepto di ban bek den e barionan hunto cu centro di barionan. I asina pa e komunidat ku ta biba den e bario aki sa kiko e sentro di bario tin pa ofresé na e hóbennan, pasobra tempunan ya e hóbennan ta bai sentro di bario pa bijles, pa huiswerkbegeleiding, pa tur kos. Zaal futbòl. I sede Aruba kier òf ta hasiendo su máksimo esfuerso pa hinka e aktividatnan ki bèk den e sentronan di bario i pa abo ku ta biba den e komunidat ei Por bai e nan ora por ehempel mas awendia e mayornan ta traha un dos trabou dificilmente ta na cas den oranan di merdia bai bo centro di bario tin actividad. Juist, actividad sano pa muchanan pero e zestig plussers nan tambe for di mainta tempran tin diferente actividad fisico pa nan den centro di bario nan tin full un schedule nan tin meditacion, yoga. Tin asta nan tin gruponan den sentro di bario depende bo tin ku wak kada sentro di bario no. Si. Nan lista di aktividat tin asta bo ta siña a toka instrument pa tur edat ke men ta kosnan hopi leuk. E ta great pa bo menshoná ku nos ta kita muchanan di ta riba kaya di ta nan so na kas ku nan por bai sera friends hasi algo positivo. Esei ta e bedoeling tambe di e meta di sentro di barionan pero nan tur a uni pa asina kada distrikto tin hopi aktividat. Esei ta great. Si, ta hopi nice. I djaranson nos tur ta selebrá, no ta ami so, nos tur, nos tur ta obrero. Djaranson, si. Djaranson ta Si, dia pero di dor ku obrero. e ta gana mane amañan ta dia ku nos ta sera luna, pa empleado di luna. I mane bo skucha kaba ku Andrew ta sali pa di mi no sa kuantu ma pèrdè kalkulo, empleado di luna. Si, si. E komishon a disidí. E mete komishon. Nunka nos ta bai a chèns, Ivan. Promé di mei nos ta selebrá esei i dia promé di mei tambe Nos colega, e gran colega Aldrich Werleman ta haci aña. Ah no, ante ora ta Dia promé dobbel di mei? fiesta. Promé di mei, Claro sí. sta, claro sta. Dia di obrero. Pensé No, Aruba ta Aldrich ta di celebra. vakantie. Sí. Aldrich ta di Ah no, vakantie. Aldrichi ta con nos ta wara riba e trite ora, Aldrichi. Ay no, Aldrich ta riba hombre. un vakantie bon mereci. Pues e ta, e ta descansando. Ya caba e ta pre-birthday tumando lugar caba aki. Sí, sí, full siman, full siman. Full siman e ta celebra su birthday, dus nos ta contento p'e. Prome di mei, habri mei bo, no? Claro. Mi ta haya sina mester habri tur luna. Esei te luna, esaki te Tur luna. prome di mei ta sin aña? Tur prome di mei. Ok, tremendo. Sí, sí. E fecha ta caba. E tine liber, Fecha ta caba. E tine liber sigura. Claro. Pa ley. Yo no bin Pa ley. pidi abo liber e dia ey. No, ami no por ni bis'é nada, ta gobierno a disidí. Asina importante Aldrich ta ku gobierno a dun'é un dia completamente liber. Hopi bon. Desde esei ta pabien na Aldrich tambe dia awor kaba, so djabièrnè nos tin programa, pero ya kaba djabièrnè pasa dos dia despues. Sí, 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 sí. kuminsá felisitá bo djawe ka. Obvio. Bueno. Bo ta kla pa kuminsá? Sí. Bo ta kla? Ban Sí, ku nos ta neo, kla. ban ku Ban neo. kla. Ban ku neo. Laga nos ban un rato sneaky riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 29 di april. Pa nos un placer di conduci esaki. Ban wak kiko a sucede riba un dia especial manera awe 29 di april den historia. Adelante. 29 di april, riba un dia manera awe, Prins Willem ta casa cu Kate Middleton. Awe ta keda registra un solo flash di lamper mas largo na mundo. Sera conoci cu e brug mas largo pa peaton na mundo. Y nos tin mas pa comparti cu bo di loke a pasa riba un dia manera awe den historia. Dia 22 di aprel nos a konta bo ku e rusonan a logra penetrá den Berlin i Hitler a haña sa e traision di su general Steiner i e otronan. Riba un dia manera awe na 19 45, Mientras e rusonan tabata atakando Berlin. Durante e anochi di ayera pa awe, nèt un poko despues di meianochi, Adolf Hitler i Eva Braun ta kasa. Algun ora promé ku nan dos kometé suisidio. Eva a topa Hitler kaminda e tabata empleá komo un asistente di Hitler su fotógrafo ofisial. El a keda loyal na Hitler te na fin. Eva ta ninga retundamente di sali for di e bunker di Hitler den Berlin no muchu leu di Reichstag, miéntras e rusonan tabata yegando mas i mas serka. Riba un dia manera awe na 2004, e último outo di marka Oldsmobile ta sali for di e liña di asamblea di e fábrika di Lansing Car Assembly na Michigan, señalando e fin di e marka di outo despues di 107 aña di produkshon, e mas antiguo di Merka. E último 500 Aleros hamas fabriká tabatin e emblema Final 500 i nan tabata pintá di kolor dark metallic cherry red. Riba un dia manera awe na 2011, e Prins Willem, di 28 aña di Gran Britania, ta casa cu Catherine Elizabeth Kate Middleton, di 29 aña, na Winchester Abbey den London. Mas o menos un 1900 invitado a asisti e ceremonia. Mientras mas di un miyon di espektador a aliñá den e kayanan di London i ta kalkulá ku dos miyon mas a mira esaki via televishon rònt mundu. Riba un dia manera awe na 2020 a keda kapturá pa e satélite di NOAA i a keda sertifiká pa World Meteorological Organization. Un solo flash di lamper ku a marka un rèkòrt nobo den distansia. Di 477 mia ku ta igual na 768 kilometer largo. Krusando tres estado merikano, estado di Texas, Louisiana i Mississippi. Ku e rèkòrt aki e ta kibra esun poní na Brazil na 2019 di 709 kilometer. Tambe na 2020 un solo rayo riba Uruguay den e parti nort di Argentina lamper ku a dura 17.1 sekònde. Esaki tambe a kibra rèkòrt di durashon di 16.7 sekònde. Normalmente un lamper no ta ekstendé mas ku dies kilometer i ta dura ménos ku un sekònde. I nos tin un update di dia shete di februari 2022 ku World Meteorological Organization ta revelá ku tin un rèkòrt nobo di un solo rayo ku a ekstendé te kasi 800 kilometer. Riba un dia manera awe na 2021 ta habri pa públiko e brùg di peaton mas largo na mundo. E ta midi di punta pa punta 516 meter. P'esei su nòmber 516 Arouca, situá na e parti nort di Portugal, Arouca Geopark. E ta tuma bo mas o ménos un dies minüt pa bo krusa. Na kaminda bo por para si bo ta deseá pa disfrutá di e panorama espektakular di waterval e riu di Paiva ku ta lastra rápido meimei di e seronan 176 meter bou di bo pianan riba un plataforma di apenas tres pia hancho di e gret di metal ku bo ta pará riba dje pa bo mira dor miéntras bo ta hasi orashon pa bo yega otro banda. E brug aki ta deseñá pa kolga riba kabelnan di stal meimei di dos toren di beton grandi den un forma di V ku ta yanga segun kada stap ku bo dal. Si bo tin hoogtevrees, krus'é sin wak abou. Pero e ta obvio, ora bo ta riba dje, bo no tin choice. Ku e brug aki Portugal a habri e panorama komo un atrashon pa trese bek e turismo despues di e sla di pandemia. Y televidente nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Djabièrnè tras di lomba den oranan di mainta tuma lugar e Condecoracion Real 2024. Un tradishon ku ta eksistí kaba pa dos siglo den Reino Hulandes. Na diesocho diesinku a introdusí e sistema aki pa honra e siudadanonan ku a kontribuí di un manera spesial pa nan pais. E aña aki na Aruba un total di diesocho persona a ser kondekorá, aunke dos di e kondekoradonan ku ta señora Nicole Hoevertsz i señor Hendrikus van Galen no tabata por ta presente, pues lo risibí nan kondekorashon na un otro okashon. Patrick Iveron tin e detayenan. Awe den oranan di mainta a tuma lugar e Kondekorashon Real binti bintikuatro. E okashon aki ta relashoná ku e fecha di nasementu di Su Mahestat Rei Willem-Alexander. Riba e dia aki, personanan ku hasi kontribushon impaktante den sosiedat ta risibí nan onorabel kondekorashon. Un total di 3.372 persona a wòrdu kondekorá awe den e Reino Hulandes. Na e seremonia, Gobernador di Aruba, Su Ekselensia Alfonso Boekhoudt, a kompartí algun palabra pa asina duna inisio na e seremonia aki. Ta un honor i un privilegio pa mi ta presente awe pa rekonosé i selebrá e logronan sobresaliente di algun individuo remarkabel entre nos ku ta biba aki na Aruba. E seremonia aki ta un momento di rekonosementu no solamente pa e dieseis personanan ku nos ta honra awe, sino tambe pa esnan serka di nan ku semper a sa di sostené nan den tur nan empeño. Huntu nan a traha hopi duru ku un meta, pa aportá na e komunidat di Aruba. Un kondekorashon ta un rekonosementu simbóliko pa personanan ku ademas di nan responsabilidatnan regular a sa di sobresalí di un forma duradero den e aporte ku nan ta duna nos komunidat. Na Aruba, e aña aki un total di diesocho Rubiano a risibí nan kondekorashon. Gelet op de wet van 4 april 1892, houdende instelling van de Orde van Oranje Nassau, zoals laatstelijk gewijzigd in de Rijkswet van 15 april 1994. Gezien het advies van het Kapitel voor de Civiele Orde, hebben goed gevonden en verstaan te benoemen tot officier in de Orde van Oranje Nassau, mevrouw NLM Hoevers, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van sport. Ridder in de Orde van Oranje Nassau, de heer H.A.E. van Galen, wonende te Aruba, voor de verdiensten als psychiater. De heer R.O. Gorgorza, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van dierenwelzijn en natuurbehoud. De heer G.L. van Vliet, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van fietssport en triathlon. Mevrouw A.J. van Vliet-Melgers, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van fietsen en fietssport. Lid in de Orde van Oranje Nassau. De heer R.P. van den Berg, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van zwemsport. De heer H.D. Connor, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van gehandicaptenwelzijn en religieus leven. Mevrouw D.G. Kroes, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van karate, taal en cultuur. Mevrouw J.V.I. Kroes-Vingal, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van religieus leven. Mevrouw S.M.C. Dumfries, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van religieus leven en jeugdwelzijn. Mevrouw M.E. Gomez Winterdaal, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van jeugdwelzijn. Mevrouw M.M.C. de H.Z. Bislik, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van jeugdwelzijn. De heer E.C. Kelkboom, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van muziek. Mevrouw W.V. Kuiperi Jansen, wonende te Aruba, voor de verdiensten als danseres en geograaf. Mevrouw Lampe Jansen, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van muziek, religieus leven en onderwijs. Mevrouw H.C. Maduro, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van goede doelen. De heer R.A. Reberg, wonende te Aruba, voor de verdiensten als verhalen, poëzie en liedschrijver. De heer D.F. Richardson, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van religieus leven en EHBO. Pa finalisa e ceremonia, Gobernador di Aruba Su Excelencia Alfonso Boekhoudt a parti e lint na tur e condecoradonan. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Mañan, 30 di april, na Culture Café San Nicolas lo ta tumando lugar e Jazz Appreciation Concert. Esaki lo ta un concierto gratis pa e comunidad di Aruba. Den un entrevista cu director di Vibration PR Maria Silva Hart, representante di Culture Café Nicolas Gordon y tambe Customer Support Officer di Setar NV Kimberly Boekhout ta elabora mas riba e Jazz Concert. Y recorda nan cu e djamars dia 30 lo tin un concert gratis. E ta cuminsa shete ora di anochi, pero bosonan por bin as early as cinco ora di atardi, set up bo spot, Bin ku bo mesun tables i bo mesun chairs. Nos lo tin diferente presentashon e anochi selebrando e Jazz International Day. Nos a bai kuminsá shete or di anochi ku e performance di Caribbean Combo. Caribbean Combo ta un band ensemble di Carlos Bislip su studiantenan di e Colegio Rufo Wever. Despues esei nos lo sigui cu un hoben talentoso di Aruba, Timothy Nadal y su quartet. Tambe lo brinda diferente sonidonan di jazz pa nos e anochi ei. Sigui pa e Jazz Vocals cu ta lidera pa Ivan Quandes, conoci musico na Aruba, cu e presentacionnan di Pearl Dumfries Watra, Tabitha y tambe nos tin Osdeli Wester. Despues nos ta sigui pa Richard Holman, percussionist di Aruba y su grupo y nos tin e clausura di e anochi cu Carlos Bislip y su Tipico Jazz. Kema nos lo tene diferente genres di jazz y tambe cu un fusion di musica di Aruba. Nos tin dos international guest e aña aki cu ta un persona conoci na Aruba, Mister Freddy Franken cu lo ta riba stage cu nos y tambe Mister Chis Bayer. Mister Chis ta un saxofonista reconoci di jazz cu nos tin e placer cu e ta joini nos e anochi importante. Mi kier a bolbe pone énfasis ku e evento ta free of cost, ke men e ta kompletamente gratis. E ta un gran oportunidat pa bo pasa un anochi hopi ameno, un concert under the stars, i nos lo tin diferente aktividatnan tambe pasando rònt di e evento. Nos a bai tin diferente vendors di kuminda. Den e kaso aki Portnographics, nos tin Cookout di Greenfish, nos tin nos konosido Groteberg di San Nicolas ku ta konosí pa nan dushi Johnny Cake nan. Nos tin Toko San Nicolas ku ta un negoshi ku a lanta resientemente den San Nicolas ku tambe ta hopi konosí. I fuera di esei nos ta bai tin diferente drink specials di parti di Jack Daniels. Por disfruta di un dushi Manhattan of un Old Fashion. Nos ta bai tin un cocktail bar tambe kaminda nos nos guestnan por saborea diferente tipo di di cocktails, biñanan tambe y ta ta bai ta un un anochi hopi hopi ameno dus di cu esaki mi kier a invita Aruba pa bini disfruta e anochi aki na San Nicolas. Nos ta contento di por aporta na e proyecto di Jam Event, sigur un proyecto cu ta cu ta Sostené e músika di jazz pero tambe segun nos músikonan lokal akinan na Aruba pa pone nan riba un bunita plataforma pa por mustra nan mes kiko nan nan a siña i desaroyá nan mes. Djaweps dia dos di mei lo tuma lugar un charla ariba un tópiko hopi interesante, esta sleep apnea. E charla aki ta wòrdu duna dor di eksperto dòkter Joe Werleman. Abo ta un persona ku ta sufri di problema ku drumimentu? E charla aki por ta un oportunidat pa risibí informashonnan klave ariba e tópiko. Nos di Telenotisia a hiba un entrevista ku Mirto Laclay pa splika tokante e buki Bulletproof Sleep, komo tambe e charla ku ta tumando lugar dia dos di mei venidero. Nos tin e placer di invita pueblo di Aruba en general pa asisti dia dos di mei, dia dos di mei djaweps, dia dos di mei, pa un un charla masha interesante presenta pa dòkter Joan Werleman. Ate titulo di e buki aki y mi lo bisa na papiamento lo por papia con anda cu e sindrome di apneu. Nos tur sa cu ta un tipo di disturbio pa por drumi. Cuanto hende lo no tin, mi ta bisa, problema cu esaki? Wel ta bo oportunidad pa bini y scucha, pasobra e persona aki un biaha mas ta un Arubana biba na Merca y el a studia e materia aki ad fondo. Den e buki aki e ta mustra tambe con diferente persona, entre otro Dòkter Spencer, con for di 2015 el a profundisa. Di origen e ta un dentista, e tin un practica na Merca y den linahe di su famia for di su bisabuela cu tabata un nurse partera, pero tambe su mama, por ehempel señora Graciela Baby Werleman a traha 43 aña como mi ta bisa den anestesia na Elisabeth Gasthuis na Corsou y aki for di e bisabuelo cu manera nos bisa tabata partera a siña mira mucha for di nacemento hala nan prome rosea. Y ta pesey Dòkter Joan Werleman cu lo bay papia di e buki aki, e ta autor di e buki aki, den cuanto el a e profundisa ad fondo manera mi a bisa pa e yuda kinan. E ta cumpli aña den e siman aki, nos a tin e suerte di a hañ'é na Aruba pa e por duna e charla aki y ta p'esey nos ta invita tur hende. Un biaha mas, e ta totalmente gratis, Biblioteca Nacional Aruba, portanan ta habri seis or di atardi, charla ta cuminsa seis or y mei, lo mustra un, un, mi ta bisa, un documental cortico di dje y tambe di su mama pa demostra con nos hendenan. di Aruba tin bes pa obligacion of pa profesion tin cu sali bay afo traha pasobra akinan n'e momento ey por ehempel su mama no por haña trabou akinan y el a traha 43 aña na e isla ruman Corsou y manera nos ta bisa den nan relato nan cuenta nan storia cu nan ta conta con bunita pashentnan tin bes ta agradecido na con por yuda nan. Y televidente keda pendiente pasobra aki rato nos ta bay tin un entrevista hunto cu Dòkter John Werleman tambe aki den nos mainta pa splica mucho mas di esaki. Pronto lo ta tumando lugar e fiesta anual di Cruz Cora y esaki ta completamente bendi. Asina Indra Pereira, Marketing and Operations Manager di Cruz Cora a indica via un conferencia di prensa. Tambe, Luz Avendaño, event event coordinator di Passions on the Beach Restaurant ta elabora riba con e ambiente cu lo tin conhuntamente cu Robert y su solo manda show. E base obviamente ta e sosten ku nos ta haña pa por sigui ku proyektonan pa komunidat. Mi ta menshoná djis uno ta nos food kitchen na nos branch na San Nicolas ku ta alimentá esunnan den nesesidat tres biaha pa siman. E ta duna tambe sosten soshal na e komunidat den serkania di San Nicolas. Nos tin tambe otro proyektonan soshal pa komunidat kaminda ku den sirkunstansianan fastioso nos por yuda aki aya ku skol, nos por yuda ku alkiler di kas. Nos ta yuda famianan ku na un momento ta haña nan mes den situashon fastioso. Tambe nos tin proyekto pa nos adultonan mayor kaminda ku seis bia pa aña nos ta organisá algu pa nan. Di entretenimento, recreacion, informacion y nos ta trece ongeveer 75 adulto mayor hunto y caminda cu nan por tambe topa nan nan conocinan di Biba Bida cu ta yama e programa. Tur esakinan ta loke un hende ta sostene cu compra di un ticket di nos fundraising event. P'esey pa nos awe ta sumamente un dia di celebracion pasobra nos A bende tur ticket, dus no ta keda nada otro pa duna boso un idea di kiko boso por spera dia 29 di juni na Passions on the Beach. Mi ke agradeci tur hende paso manera bo nos a scucha nos ta sold out, se ta hopi exciting pa nos. Kiko nos por expect dia 29 di juni? Passions on the Beach ta Passions on the Beach ta known pa duna un excellent magnificent experience, nos ta conoci pa ta un Restaurant cu ta ofrece un romantic dining under the stars. Nos cushina ta excellent, magnificent, so nos ta very proud di esey y of course e servicio cu nos ta duna semper ta remarkable. So boso por experience y segura cu boso ta bay haya un excellent service dia 29 di juni y nos ta very proud di esey, nos ta very excited. Invitando asina e pueblo di Aruba pa dia 29 di juni nos ta akinan cu un fiesta asina bunita y di un bon causa cu ta pa e Red Cross, e Cruz Roja, Rode Kruis. Des ta un placer un bia mas cu nos t'ey. Mi ta masha contento cu Indra un bia mas a acerca Robert y su solo banda show y nos lo t'ey pa trece e buena musica, e ambiente manera aña pasa prome bia nos hacié tabata sublime, asina bunita, asina yen di ambiente, asina ta. Ya esaki ta un sold out caba. E un noticia masha bunita, un noticia masha de primera cu esaki ta sosode un biaha mas. Danki un biaha mas na tur esnan cu ta support Rode Kruis y nos ta ey cu e buena musica pa haci e fiesta asina bunita y den bon ambiente atrobe. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos te pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna 29 di april. Meteo ta un informacion den presenta pa The Specialist, e specialistanan pa cuido di bo bista y tambe bo orea. Ta presenta informacion di meteo awe 29 di april. Nos tempo ta parcialmente nubla cu un chens pa yobida breve durante oranan di mayan marduga pa mainta. Pa awe djaluna biento ta varia entre modera te duro for di direccion pariba cu forsa di biento entre 25 pa 33 kilometer pa ora i tin momento ku por tin ráfaga di 34 kilometer pa ora. Spesialmente den oranan di anochi esaki lo ta. Den kurso di mayan djamars ta pronostiká ku biento ta un tiki mas duro ku awe. Forsa di biento pa mayan ta entre 30 ku 35 kilometer pa ora i den ráfaga e por bira 48 kilometer pa ora, spesialmente den oranan di anochi. Temperatura pa awe ta 33 grado durante oranan di mainta i den oranan di djesenor pa merdia temperatura por subi 34 pa 39 grado. 27 grado ta den oranan di anochi. E situacion general tin un aire humido cu ta keda transporta pa e biento den nos region y den oranan di marduga pa mainta tempran ta duna chens pa un poco yobida localmente pero ta varia di localidad y pa resto di dia nos tempo ta keda relativamente seco. Pa loke ta e stof di Sahara, aleluya, Señor! Ya for di djadumingo ayera e stof aki a desparsé for di nos region. Pa e próksimo dianan aki nos no tin molèster di e stof di Sahara. Visibilidat ta entre averahe 27 kilometer i e aire di bon kalidat. Kondishon e laman na kosta zùit ta trankil ku olanan entre un ku dos pia, na e kosta pabou for di nos hotèlnan chikitu te rònt di Westpunt laman ta ku ola entre tres pa kuater pia. Solo ta baha awe djarason seis or i 54 i ta sali bèk maña mainta seis or i 20. Asina ki nos ta sera nos mainta informativo, nos guestnan ya ta seka nos, nos ta invitá bo. Djis grata nos ta kombersá ku Dòkter Joan Werleman ku su buki hopi interesante Bulletproof Sleep. De ke se trata? Djis ora nos ta bèk ku nos promé guest den Nos Mainta. Bai dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bai bai, a yega, mi a bisa bai te matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Pa tur e giranan, bueltanan i momentunan desisivo di bida, RBC. Danki pa kompañá nos den nos mainta. Nos ta hopi agradesido manera semper. Nos a kuminsá un siman kompletamente nobo, ku hopi alegria, ku hopi positivismo. Shona, nunka bo mester pèrdè fe den bida i positivo. Si e promé pensamentu ku bo lanta kuné mainta positivo, asina bo dia ta keda bai. Pero nos tambe ta hopi alegre y positivo pasobra Biblioteca Nacional Mirto ta cu nos akinan, anto cu señora Werleman cu awe ta bay conta nos un poco di su buki, un buki hopi interesante, cu por cierto, mi ta kere hopi di nos tin interes den e buki akinan ora bo wak su titulo. Mirto, mi ta cuminsa cu bo prome, normalmente ta ke damanan, pero mi ta cuminsa cu bo prome, pasobra nos tin un invitada special den cas. Danki, Xiomara un biaha mas. Pabien na boso 15 aña. Nos ta den celebracion. Joan tambe haci aña, p'e motibu e ta na Aruba cu su famia. Pero nos tin invitacion pa dia dos, djaweps, dia dos di mei, seis or. na Biblioteca Nacional porta ta habri, seis or y mei e programa ta cuminsa y nos tin e suerte pa ricibi e Dòkter Joan Werleman cu lo bay papia di e buki cu el a skibi como odontologo, dentista y laga nos bisa con el a profundisa den e materia aki. Pues e ta trece ti brinda nan un regalo con anda cu e sindrome, manera nos ta bisa, di halamento y rosea. Y e mes lo duna un splicacion y anochi mas amplio. Na Joan, Sigur. bon bini. Señora Werleman, danki pa acompaña nos awe. Dikon bo kies pa e titel? Pasobra e titel ta, di berdad ta catching, pero e ta bai full riba un otro kos ku bo ta trese dilanti. Exactamente, pasobra ku ya e soño i drumimento ta hopi importante pa nos salud, pa diferente motibo. Pero ta asina ki nan tin hende ku ora nan ta drumi nan tin un obstrukshon den nan garganta patras i e ora nan no por hala rosea. I esei ta trese ku mes ku nan ta bin hopi problema ku nan salud i kiko e kiko ta okashoná e kos einan i kon bo kurpa ta reageer ku un kos asina akinan. Bo a hasi investigashon riba e tema akinan ku bo a present'é den un buki. Kiko ta e, bo ta bisa atrobe e kontenido, esensia di e buki akinan? Kiko nos ta siña di dje? Sí, e buki akinan ta skibí di un manera ku un hende ku no tin hopi eksperensia di e tema akinan por siña algo over di dje. Dus e ta skibí un manera hopi simpel i tambe e ta pasa tur e stapnan kon kiko esaki ta, e sleep apneu, kiko e ta, kiko e ta okashoná, anto kon e ta afektá e hopi parti di bo di bo kurpa i bo estado salud. E ta okashoná tur problema pasobra si bo no drumi sufisiente òf bo drumi malu, bo dia e manera ku bo lanta mainta, bo dia ta bai ta iritá. Pasobra esaki ta afektá Tur e organonan den e kurpa. Exactamente. Y tambe, laga nos bisa si bo no drumi bon, bo ta lanta cu mal beis, manera nan ta bisa. Pero tambe locual cu ta pasa ta cu e ta afecta bo curason, e ta afecta bo cerebro tambe. Y esaki no solamente ta pa hende adulto, pero tambe mucha e ta afecta. Den e buki aki nos ta bay haya hermentnan cu nos por usa pa asina aki nos trata e problema ey ku ta vigente, manera bo a menshoná, pa tantu mucha komo adulto? Sí, e den buki akinan bo por mira tur e maneranan, si abo ta wak den e e promé par di página, kiko ta algu ku abo tin, por ehèmpel, un problema ku bo salud. Bo por mira kon e por ta konektá ku e sleep apnea akinan. Pero mester buska ayudo pa esaki, korekto? Eksaktamente. Klaramente e buki no ta un un solushon pa bo trata bo mes. Esaki mester ta na man di dòkter tambe i e den e buki i den e charla ku mi ta bai hasi mi por mustra tambe kon pa haya e ayudo aki. Hopi hende ta sufri di esaki, no? Eto no Aruba so, mundialmente esaki ta un problema hopi severo i grave ku hopi hende ta biba kuné, pero nan mester sa ku tin solushon pa esaki. Bo no mester actually biba kuné. No, bo no mester biba kuné. E kalidat di bo bida por ta hopi mas mihó i e ta afektá kada diesinku hende un di nan tin e. I e ta presentá su mes den sierto manera. I den e buki akinan mi ta pasa over di kon e ta wòrdu, kon e ta presentá su mes i tambe na e charla mi ta bai papia over di esei tambe. Unda tur nos por haya buki digital tambe òf esaki solamente awor aki? Te awokinan mi tin e kopia gewoon akinan físiko pero esei ta bai despues tambe e por bira digital, si. Despues tambe nos por haya. Pero ki ta bai pasa ora djaweps bo ta bai ta presente pa duna manera un tiki di local cu tin den e buki, pero tambe tur hende por haya e buki pa cumpra esaki? Sí, e ta obtenibel ayanan, pero tambe mi por papia over di, si tin pregunta, mi por papia over di esei si un situacion cu cada hende tin einan. Por contesta esaki? Sí, exactamente. E, mi ta djis haci pregunta, manera mescos cu si lo mi a bay e charla, e presentacion kinan, pasobra hopi hende awendia ta bisa mi ta bay cumpra pildoran, medicamentonan, pa drumi, pasobra mi no ta drumi bon dor di e situacion aki. E ta consehabel pa haci esey sin a haya prome un, ta bisa un guia di un dokter? Sí, exactamente. Mi ta contento cu bo a bisa esey, pasobra cu e guia di e dokter ta increiblemente hopi importante y e no ta algo cu bo por gewoon tuma un pildo, pasobra e ta hopi compleho. Con el a cuminsa, varios biaha el a cuminsa cu na mucha caba I e ta algu ku ta parse den e desaroyo di bo kak i manera ku bo ta desaroyá komo un mucha e ta por afektá bo. I esei ta tambe mi ke papia over di kon pa wak ki ora e ta kuminsá i kon e ta kon e ta aparesé su mes. Esaki ta hopi peligroso. Dis pa mi hasi pregunta so hopi hende tin e e miedo i mi ta kere miedo mes tambe subconsciously bo no ta drumi bon. Ku bo ta bai lanta somewhere somehow, pasobra ta el a bira algu rutinario, ku tur anochi bo ta pega den, bo ta bo no ta rosea bon. E ta peligroso si bo keda mantené e kondishon akinan? Klaramente ku si. E ta kuminsá promé den un espasio gewoon pa e komienso, pero ora ku e ta bira severo, e ta kita diesinku aña for di bo bida. Wow! Ke menos mester bai e presentashon ki Mirto di di señora Werleman kinan e ta fantástiko paso mi ta bolbe menshoná esaki ta un problema ku kasi tur hende manera el a bisa mi di kada diesinku un tin ami ta kere ku na Aruba ta kasi hopi mas ku esei lo tini mi no sa pero mi ta imaginá paso di bèrdat e ta e ta un problema hopi serio Mirto bo kurpa mester di deskanso kuminsá ku bo kurason bo selebro mester por tin un momento di deskanso profundo. No drumi superficial, mas a bisa bo ta lanta, bo ta drumi la. Esei ta bai afecta bo salud. Ke me djawe so bo ta hopi importante Sí, pa pasobra tur e esnan ku ta sufri presentacion di e condicion ki bin scucha. Sí, y profesionalnan tambe, pues ta un oportunidad y un ta un presentacion charla so, pero ta haciele pa medio di un powerpoint, quiere decir e ta mustra imagennan tambe cu ta mustra bo, bo ta mira di loke ta bay trata. Y ta un oportunidad unico, pues Djaweps manera bo a bisa, dos di mei, seis or porta ta habri, bini tempran pa bo haña un luga i sinti pa por parkeer. I danki na Joan Werleman i famia Werleman ku a hasi esaki posibel i tambe George Jacobs ku tabata e kontakto entre esaki. Claro, I na Biblioteka Nacional. Sí, biblioteka ku ta e e kas pa e evento grandi aki nan ta un luga ku bo por bin hasi pregunta, bo bo por sinti ke mas di e kondishon di salud ku bo ta sufri kuné i sa ku bo ta bo so. Pasobra manera nos a menshoná ta hopi hende ta sufri di esaki, pero e problema ta ku hopi bes nos no ta buska e ayudo. Nos ta bai outoresetá nos mes, loke mi a kai menshoná, ku tampoko no ta bon i e por tin su konsekuensianan kuné, no? Ku tin hende ta biba ku esaki, no no e problemanan ku ta bai bini di salud adishonal, pero mi ta papiando di kasonan trágiko ku a yega i pasa dor di e situashon akinan, no? Sí, i e ta prevenibel tambe. Pero bo mester sa kon pa wak kiko e ta, kon e ta presentá su mes den adulto, kon e ta presentá su mes den muchanan pa bo por hasi algu pa yuda bo mes. Pero bo mester hasi algu si? Si, algu mester wòrdu hasí. Mirto, e presentashon ta por nada na Biblioteca Nacional? Gratis, loke nos ta bisa nos ta risibí asina tanto ku nos ta duna bèk. Kimen bosonan ta hasi el pa pueblo di Aruba? Exacto. Tur hende ta bon bini akinana. Tur hende ta bon bini y manera nos ta bisa esaki ta pa fomenta, esaki ta un otro e mi ta bisa tipo di presentacion cu sa haci. Y danki na John Welleman un biaha mas cu nos a tope y a mira e importancia di esaki y nos a conecta pa haci esaki posibel. John, prome nos clausura e parti akinan, mi sa cu djaweps e bukinan ta disponibel, pero despues di esaki unda mas lo por baha e bukinan aki? E ora e ta asina kinan cu mi ta bay pone mi contact informacion. A tuma contacto cu mi y asina ki nan mi por wak ki e interes ta pa mas buki pa asina ki nan percura pa nan hendenan por haya nan. Ke nan mester bai contact John personalmente pa si nan no a make anto tog nan kier e buki pa por contact bo persona pa nan por haya di nan. Si, exactamente. Awel, nos ta hopi contento di berdad cu John a logra bin un rato show. Mirto, abo semper ta bon bini, esaki ta bo cas, bo sa caba. Pero un tema asina importante, John, ami lo recomenda bo bai. Di berdad, e ta djaweps, mi ta por menciona esaki seis ora y mei, ocho ora y mei, e ta liber. Dus no tin ningun costo adicional na esaki, nada, bo no tin no di paga. Na Biblioteca Nacional, na Oranjestad, ke men pasa un rato, haci pregunta, Mi ta imaginá ku despues John, despues ke kabe hasi su presentashon, si bo ke pa tur hende skucha bo pregunta, bo ta bai one on one ku señora John pa hasi el e preguntanan ku kisas ta molestiá bo, bo ta biba kuné. Pero shona, mi konseho ta buska ayuda. Nos a kai menshoná, esaki ta algu serio. Por ta bo ta bisa, ai, ta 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 dis drumi, ta drumi malu. Ku tempu e koki por bira un kondishon hopi malu mes i asta fatal. Asina ta mi lo rekomendá bo esaki. Pa ora aki nos a pasa pa nos segmento di fitness ku Rosnetta. Aki rato nos ta bek. Welkom na e sekshon di Movishon. Mi nòmber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situá na Dakota Shopping Paradise, lokal 31, i awe mi ta bai duna bosan algun tips. Mi ta haña importante tòg pa nos para ketu pa asina mi por yuda bo, foral ora bo ta den bo workout, bo sa bo ta train, pero kon bo ta bai mantená pa mantené esaki sostenibel, duradero, right? Pasobra bo no ke kuminsá anto kaba mesora, tòg? Bo ke keda move pa semper eigenlijk, right? So kon bo ta bai hasi esaki? Tres step masha simpel. E prome ta enjoy bo workout. Enjoy, pasobra si bo no ta gust'ele, switch, kambia pa un algu otro. Esei ta bai yuda bo pa mantene bo motivá. Enton si bo ta bai hasi un workout ku bo no ta gusta, normal e ta asina ku bo ta bai kansa. So importante pa bo workout ta un workout ku bo ta enjoy. E di dos ta importantisimo pa bo keda consistent, ya. Dus un siman si, un siman no, dos siman si, dos siman no, no ta bai yuda bo. Dus si bo kies ku bo ta por ehèmpel bai workout un bia pa siman, masha simpel, make sure ku tur siman riba dia ei bo ta workout. Anto asina bo ta bai yuda bo pa bo keda consistent, ya. I e otro ta hopi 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 importante pa haciele steady progress. Dus con mi ke men cu steady progress? Ke men den sentido cu ora bo start no bay haci un workout kisas bo curpa no ta duna pa un ora. Haciele 30 minuut, ok? Of bo ta bay cuminsa hisa peso. No cuminsa pisa, cuminsa cu pesonan pisa cu ya bo ta cansa. No, cuminsa chikito, stap chikito. Pasobra nunca un workout un tiki Como ta bisa menos intensivo no ta nifica cu bo no ta bay tin resultado. E parti importante den e parti ora bo ta workout ta pa bo keda steady. Anto asina bo ta steady, bo curpa ta custuma, deur bo mes ta bay sinti na ki momento bo por upgrade y bay un tiki mas intens. Ok? Dus pa esnan cu ta struggling den nan workout, aplica e tipnan aki y e ta bay yuda bo pa asina bo tin un bon progreso. Masha danki pa sintonisa y nos ta topa otro next time. Ok, nos ta kinan asina aki pa nos continua cu nos bishitantenan. Por cierto, despues di tende e bunita informacion cu nos a haya di Dòkter Joan Werleman tokante su buki Bulletproof Sleep. Ta interesante, nos ta invitá bo pa Biblioteka Nashonal e djaweps awo atardi seis or pa asina ki bo por skucha pa bo mes i tambe haña oportunidat di tin poder di e buki aki. Nos ta continua cu mucho mas. Nos siguiente invitadonan awe ta di celebracion. Awe, exactamente dia 29 di april, nan e organisacion aki ta celebrando 50 aña di existencia. Nos ta papiando di e FEPO. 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 FEPO ta fundacion of e ta un organisacion? Nos tin Christel van Nes hunto tambe cu Frank Cruz. Correcto. Cu ta hunto cu nos. Frank ta tesorero. Voorzitter. Presidente. Presidente di e organisacion. Nos ta cuminsa e biaha cu e dama. Sí, hopi Cristel, danki. pabien. Sí, danki. 50 aña y nos ta hopi agradecido cu nos por ta kinan pa splica un tiki no solamente di historia di FEPO, pero vooral dus e e retonan, e challengesnan Y unda nos ke yega, paso 50 aña ta hopi tempo, Sigur, pero sigur. esei no ke men ku nos no tin reto mas. Exactamente. Eh, cuanto tempo cabo ta forma parti di FEPO? Eh, mi Di e 50 persona, nan aki? Ami a cuminsa na aña 2013 Diestres. como logopedista y durante añanan ainda mi tin e pèchi di logopedista, pero awor tambe adicionalmente e pèchi di office manager. Dus e trabou a bira un tiki mas y un tiki mas pisá, pero vooral ya ora bo wak e nesesidat di e stichting pa por brinda su ayudo na nos clientenan, e ta un trabou hopi bunita y tin bes hopi challenging, pero esei ta haciel e atractivo. Con e situacion ta aki na Aruba, muy especialmente pa nos hendenan special cu tin mester di ayudo aki? Sí, wel nos tin hopi cliente di cero aña pa shen plus aña y tin, ya, tin hopi retonan pa e cliente mes. Bo por imagina cu ora bo tin un problema di oido, esaki ta afecta tur parti di bo bida. Bo tin e parti social, na unda nos ta bisa cu clientenan ta bisa cu nan, nan mundo ta bira hopi chikito dor cu nan no tin e comunicacion mas con otro y cu nan ta hasta keda cas en bes di Hasi konan ku ántes nan tabata gusta hasi manera bai un un show òf bai sali pasobra simplemente e komunikashon a kai afó. E challenges e challenges di nos chikitinnan, babynan, ta ku e parti di ku nan mester siña e. abla ku un pèrdida di oido i tambe ku e parti di edukashon te ainda ta bayendo pero te ainda no ta 100% asesibel ainda pa nos muchanan. Okay. Ja. Laga nos kombersá un rato ku e presidente, señor Frank, bon bini un bia mas den e programa i un honor na bo tambe ta akinan presente huntu ku nos. I kiko e FEPO ta nifiká pa bo komo den e liderazgo di e organisashon aki? Wèl, nos mas bien ta purba pa guia kon hasié e konfrontá e retonan pa hasié mas fásil. Manera por ehèmpel, ripará ku último tempu nos a asta kambia ku nos a bira un edukashon estilo nobo, kaminda ku nos a haya e hendenan bin traha ku nos, kaminda ku Crystal ta un parti importante, ròl importante komo logopedista, pero kaminda ku nos a kumsa pa enfrentá e reto di e muchanan chikito, mas bien i nan mayornan, ku hopi bes tambe bo mester purba konvensé pa nan aseptá e problema di nan yiu i ku e ta un problema ku por wòrdu resolví. Por ehèmpel, Crystal mes ta un ku ta yuda hopi den kuenta di e CI, esta e Cochlear Implantation. I ku esei bo ta yuda e mucha ku e ta kumsa tende zonido. Ami ta bisa zonido pasobra en sa kiko ta kiko. Anto einan ta bin e tarea e ora di FEPO desde chikito kon pa no solamente siña e mucha kiko e ta tende, pero tambe pa e mayornan komprondé kon nan usa e sosten den lenguahe di seña, kon usa sosten pa tambe komuniká ku e baby desde chikito te ku e yega na grandi. Señor Frank a menshoná un punto hopi importante, mayor akseptá ku e mucha tin mester di un ayudo. Korekto. E no ta fásil, nos ta komprendé esei, no ta fásil, pero ki ora den momento di bida, kisas Christel lo por kontestá, kisa ki ta e momento den bida ku e mayor tin ku sinti bo sa, mi ta notando algo ku ta no ta no ta bon. Wak, desde ku nan detektá e mucha, por ehèmpel Wit Gele Kruis òf e dòkter, en todo kaso, ku nan detekt'é, mesora nan ta pas'é pa FEPO, anto FEPO e ora ta papia ku e mayornan, entre otro, pa laga nan komprondé ku e mucha no ta abnormal. I hopi be e muchanan aki bo ta keda asombrá kon inteligente nan ta. Anto e ora ei pa nan komprondé ku e no ta un kos i ku por tin yudansa p'e ku ta bai yud'é tambe pa e por si pa e por eduká despues. I esei ta e reto ku nos tin awor ku e edukashon moderno ku a kumsa aña pasá. Nos ta kumsa kuné kaminda ku asta ku Hulanda, ku Kentalis, nos a logra haya e hendenan bin train e ekipo kon deal ku e tipo di situashonnan aki i tambe pa anos por train tambe awoki otronan pa yuda nos den esei pasobra nos mester di hopi hende. Por ehèmpel, Crystal por bisa ki rato kuanto mucha tin aktualmente ku problema di oido na skolnan. Anto einan bo ta ripará ku nos power, manpower, ta poko pa por yuda manera debe ser. Nos sa mas i mas mi ta tende di nos hendenan ku ta bin kombersá ku nos, e ta keda un problema den tur área di tereno ku ta falta di di hende pa yuda òf hende pa no pa yuda pa traha den e tipo di trabou aki. Ki ta e komentario ku Christel tin profeshonalmente? Sí, esei ta un punto hopi válido. Awor kinan nos ta hopi agradesido sí ku despues di Un tempu ku nos a lucha pa mas personal, nos a haña algun ter beschikking for di enseñansa. Dus nos tin un maestra ambulante, nos tin un docente di lenguahe di seña i nos tin un leerkrachtondersteuner ku ta den e vèlt. Dus nos ta hopi agradesido pa esei. Pero ora bo hasi un kontea di e kantidat di muchanan ku tin na Aruba, nos konteo awor akinan ta yega ochenta. Dus nos tin ochenta mucha na Aruba di sero pa ban bisa binti aña, baby esun mas mas chikito, ku mester di e ayudo entre sero ku kuater aña den intervenshon trempan. Manera ku Frank a bisa, bo mester bai papia ku e mayor kon pa aseptá, kon pa komuniká, pero tambe esnan ku ta bayendo kleuter, basis i voortgezet Den boso onderwijs. trabou profeshonal, bosnan ta hiba investigashon kiko ta e motibu ku tin tantu mucha ku tin e problema aki? Sí, den mayoria mucha ku ta wòrdu detektá ku un problema di oido, si mester na hospital nan ta hasi genetisch onderzoek pa wak si nan por saka afó un motibo dikon, pero tin diferente motibo. Bo tin e parti ku ta heredá, ku muchanan ta nase ku problema di oido di mayornan ku tambe tabata tin problema di oido for di chikito, pero tambe bo tin por ehèmpel muchanan ku ta den durante embaraso e mama a haya un un vírus ku den bida di e mucha kisas no na kuminsamentu, pero den e promé añanan e por pèrdè su Oido, dus bo tin muchanan ku a bira sordo dor di un meningitis, por ehèmpel, ku a nase ku oido normal, pero despues kompletamente sordo. Dus tin diferente tipo di kousa i normalmente den kasi tur mucha nos sa kiko e kousa ta pa nos tene kuenta dor ku sierto virusnan ku muchanan ta nase kuné por tin impacto no solamente riba oido, pero tambe riba otro aspectonan manera concentracion ora nan bira grandi. Den cierto caso bo tin muchanan cu ta afecta e parti di inteligencia. Dus e e materia ta hopi complica. Mi ke touch un punto poco den e ultimo minuutnan aki, e temporada di carnaval cu tin asina hopi promocion Tras di cuida bo oido, nos tin nos amiganan di Cota Club partiendo earplugs. Resultado cu ta bin despues, boso ta topa cu muchanan cu pa motibo di zonido ta hañando problema. Nos nos no tin e, aha, kisa. No, e ta e ta mas bien e e problema ku bo tin ta ku hende ku ta pèrdè oido, e problema ku tin ta ku nan no kier rekonosé na tempu. Hopi biaha nan no ta ripar'é mesora òf nan no kier atmití ku nan tin e problema mesora. Asina ta ku hopi biaha nan ta tarda pa bin pa busca, pa busca. E auxilio. Exactamente. Si. Preparando, celebrando awe 50 den e ultimo minuutnan y con e celebracion ki ta tuma lugar? E celebracion lo tuma lugar hopi chikito desde den nos mes fundacion na unda ya prome cu clausura mi ke echt duna un pluimpje na e team di FEPO cu ta consisti di ya manera mi a bisa un team chikito, Chikito. Dus si mi por menciona algun nomber, dus bo tin directiva di mes cu Frank como voorzitter, pero tambe bo tin Stella, bo tin Jacqueline, bo tin Zeña, ya, mi mes tambe mi sa cu mi ta duna hopi di mi banda y cu como chikito cu nos ta, nos a logra asina tanto y si chikito mes nos a logra asina hopi, corda kico tur nos por haci pa nos futuro. Mi ta kere kuminsá hasi stimulo na nos hóbennan, espesialmente na skolnan, pa duna informashon ku tin oportunidat pa hasi studio den esaki i e ta e ta na su lugá. Sí, i tambe nos akupedista ku ta hasi, nos tin un persona ku ta hasi tur e tèstnan di oido, baby te ku adulto, duna aparato, òrder aparato, huntu ku nos administratieve kracht, dus na FEPO, di tur hende tin un so Y nos no kier perde nan, nos ta kier keda cu nan, dus nos ta hopi contento cu nos. Exactamente. Señor Frank, bo ultimo palabra pa nos por dispidi di awe. Wel, mi ta hopi agradecido na Telearuba pa duna nos e oportunidad, especialmente nos mainta, y locual mi kier a pidi ta ta pa e comunidad comprende cu nos tambe mester hopi boluntario, pasobra cu ta dificil pa nos cu un team chikito bishita y yega tur hende. Nos mester boluntario ku nos por tren, ku nan por yuda nos den e tarea aki. Exactamente. Wel, di parti nos y nos mainta, masha masha danki. Danki. Semper porta ta habrí pa pa bosonan. Any informashon, tur kos ku ta importante pa nos por kompartí esaki pa asina ki nos por haña mas konosementu, mas sabiduria, mas kosnan ku ta biba den nos komunidat. Bosonan ta wèlkòm pa tuma kontakto ku nos. Nos t'ei pa asina ki habri porta pa yuda bo. Hopi danki Cristal. Danki. Hopi danki tambe. I pabien, i gosa di dia anke chikito, pero gos'el hopi pasobra ta meresidamente un bon lugá pa t'ei. Danki. Masha danki p'esei. Nos ta bai kontinuá ku mucho mas. Nos ta bai awor aki pa Mitzi, nos sikólogo di kas ku tin e informashon di balans di bida. Ban p'e. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di ansiedat infantil, siman pasá nos a papia di lokual ta depreshon infantil i e konsekuensianan. Awe e ansiedat infantil nos mester sa ku durante infansia e por ta situashonnan òf trankilo di e sentimentu di e mucha ku e mucha por ta bibando na e momento i e por ta un etapa mas amplio i e por asta sobrepasá di lokual ta e solushon klaro di lokual e mucha ei por biba na e momento aki. Situashonnan potente di lokual ta mas grandi di e e ansiedadnan infantil por ta, por ehèmpel, ora tin maltrato, ora tin akoso, dus lokual ta bullying eskolar, ora tin, por ehèmpel, Muchanan ta den obligashonnan obligá, obligá ku mester hasi sierto kosnan na skol i e por tambe trese e ansiedat. Tin biaha tambe tin fenómenonan sikológiko i fisiológiko ku por ta un alerta na e mucha aki i di un manera ku e mucha ta ba dus opsesivamente ku e ta pasando dor di djele. Tambe e mentalidat negativo den momento ku e ta atkirí di otro famia òf e ta E ta wak kosnan rònt di kas, sei tur esei por hasi un faktor grandi den su ansiedat. Síntomanan di ansiedat mas den e muchanan i e mucha, dus e mucha i nan mes, tin biaha ta interaktuá di lokual nan mes por adaptá su mes den momento. Por ehèmpel, tin miedo pa nan sinti nan mes su so, nan ta komportá di un manera hopi rar e momento ei, nan ta kuminsá hala nan kabei, nan ta kuminsá morde nan huña, nan ta yora ku hopi fasilidat, tin nesesidat di sinti su mes ku físikamente no ta un, nan mester atenshon di e mayornan òf atenshon di otro hende, i òf tambe e krísis aki di e ansiedat por ta ku por tin un separashon di un hende òf tin separashon di matrimonio di e mayornan òf separashonnan di un di e mayornan tambe por trese e konsekuensia un morto di un hende rònt di famia tambe por ta tin asina kantidat di kosnan andando den lokual ta e ansiedat infantil. Pero, shownan, e ta hopi importante pa nos realisá ku esun mas grandi ku tin aktualmente ta esunnan di skol. E bullying na skol, e maltrato na skol, kon nan ta maltratá un mucha i asina i skol no ta hasi nada ku esaki. Hopi biaha, nos komo mayor òf òf profeshonal mester yuda e mucha inmediato i komo mayor tambe identifiká esaki. Hopi biaha mester duna e komportashonnan den Bo ta duna e informashon i pa e mucha tin e komportashon i e komportashon di mucha aki por hasi un kambio. Pero no solamente esei, sino komuniká ku ta hopi importante i mustra i duna e apoyo na e mucha ku e mucha mester pasobra tin biaha e mucha ta pidiendo ouksilio i nos no ta duna esaki. Inklusive nos ta ripará ku hopi biaha tin kasonan na skol ku ta pasa ku tin hopi abuso den e área di lokual ta e bullying mes i skol mes no ta hasi nada. Mi ta haña yamer ku muchanan ta sufri asina tanto pasobra nan no ta wòrdu aseptá komo nan personalidat i esei ta hasi un faktor hopi grandi tambe den e ansiedat di e mucha. I kiko ta pasa ku ora e mucha ta hopi ansioso, tin depreshon tur esaki? Ta resultá ku e mucha no ta komportá manera mester ta. I tambe nos por duna nan afekto, nos por splika nan kon pakiko nan ta sinti malo òf por ehèmpel Kon nan ta sinti na e momento, kon nan ta stima nan mes, tur esei por ta un ayudo extra na nos komo mayor pa por yuda nos muchanan ku ta sufri di ansiedat. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki nos colega tambe cu ta forma parti di nos mainta, nos psicologa di cas, Mitzi Willems. Hunto cu nos, mirando cu dia prome ta dia di obrero. Anto e dia aki nos tur ta para ketu reflekshoná kiko tur Aruba ta hasi pa e klase di trahadó na Aruba. Kiko tur nos mester mehorá, kiko tur nos ta premirá tambe ku nos mester drecha pa futuro. Pero ban wak tambe e kosnan ku kisas te konan ku ainda no ta bon, no ta bisa in place pa nos trahadónan. Anto p'esei awe nos tin José huntu ku nos di FTA pa asina aki awe nos toka un punto hopi importante, e reflekshon riba Dia di Obrero. Bon dia. Danki Xiomara, bon dia. Bon dia na televidentenan tambe. Danki pa e invitashon. Kiko ta e puntonan ku bosonan a wak pa Dia di Obrero ku bosonan ta bisa e aña aki nos ta bai tira spotlight riba esei? Bon, mi ta kere nos tin algun reto na kaminda komo komo pais Aruba. En prinsipio bo por bisa pa pa e klase trahadó e temporadanan aki sigur no tabata temporadanan malo den sentido ku por ehèmpel si bo di pandemia pa awor aki nan ekonomia a krese basta bon, nos a rekupera lihé, tur e partinan bisa tur loke mester a wòrdu entregá a tempo di mientrastanto a a wòrdu mehorá, nos ta bèk den un bon posishon, pero awor akinan bo tin un di e eshonan grandi ta ku bo tin un demanda enorme pa trahadó i bo no tin sufisiente hende pa hasi e trabou. Esei ta un di e puntonan ku tin poko preokupashon di nos banda, pasobra den un kaso asina outomátikamente e tendensia ta mesora pa bai pensa, oke, bo sa kiko nos mester bai importá trahadó, lokual Den cierto forma mi ta kere lo ta inevitabel cu nos lo mester importa trahador, pero prome cu nos yega einan nos mester wak si kico nos tin disponibel riba nos mercado awor akinanan, tanto na esnan cu ta cu ta yong y ta terminando un estudio por ehempel, kico bo tin na personanan cu kisas ta indocumenta na e momento aki y cu bo pone na pie trabou, personanan cu por ehempel hendenan di cuarenta, cincuenta plus ku no ta haya trabou fásil riba merkado, por duna nan e oportunidatnan tòg pa pa yena funshonnan ku ku ta bai habri awor akinan. I una bes bo hasi e ehersisio ei, e ora ei bai wak oke kiko di bèrdat ta loke mi tin ku hasi pa importá trahadó i bou di ki kondishonnan tambe mi ta bai importá trahadó. Pasobra importá trahadó bo mester tene kuenta ku diferente aspekto di dje. Ultimo lunanan, nos ta un par di luna pasá, tabata tin por ehèmpel un un charla ku a tuma lugá na un foro, anto den esaki a sali por ehèmpel na kla ku trahadónan ku a wòrdu importá den añanan nobenta, awor aki ta yegando na na nan edat di penshun, pero e problema ta ku dor ku nan no a kontribuí hopi aña na e fondo di AOV, awor aki por ehèmpel nan ta haya kisas un treshen pa kuatershen florin so na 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 AOV. Dus e ta bo ta krea un dor ku n'e momento ei no a tene kuenta ku e edat di e persona ku a wòrdu importá, awor ki bo ta haya ku e persona ei praktikamente no por bai baha ku penshun pasobra ku e treshen kuatershen florin pa luna ei e no por sobrevivi. Dus mi ta kere ta puntonan ku Bon, nos lo mester tackle esei tambe di cierto forma, pero en todo caso, pa awor akinan cu ta bay bin atrobe riba mesa importacion di trahador, mester bay pensa bon con ta bay hacié pa bo no crea ni problemanan a corto plazo, ni a medio plazo, pero tampoco a largo plazo bo no ta bay crea un presion riba riba bo economia. Y at least nos ta bisa di e plus minus ta pensa anto, no ta pensa plus minus 10,000 nos ta bisa indocumentá tin na Aruba. Si di esei bo por saca un parti y di otro parti manera José a menciona bo por usa muchanan cu bai studia nan ke bin bek, nos kier esei pasa, hunto bo por combina esaki en bes ami ta bisa atrobe di bai habri porta y busca mas hende. Cual ya caba nos ta bai parti social cu bo acaba di menciona, nos tin stagnacion den vivienda, unda bo ta bai vivienda? Nos tin stagnacion caba riba e parti di cuido medico, si hende ki ta bin cu nan famia, scol, Ken tur esaki ta un problema kaba. Loke nos ta bai hasi ora ta nos ta bai hasi problema mas grandi, Jose. Ke nos tin ku sonde posibilidat loke nos tin den kas kaba, kuantu nos por usa i, por ehèmpel, muchanan ku ta kabando pa bin bèk. Sí, esei sigur. Mi ta kere no solamente esei, nos mester pensa un tiki mas tambe, un plaso un tiki mas mediano, ku ora bon ku banda di echo ku ta bai habri yen di yen di kupo di trabou, Dor di kambernan di hotel ku ta bin adishonal, pero nos tin un otro fenomeno aki na Aruba i esei ta loke ta por yama e vergrijzing, no? Unda ku bo tin hopi trahadó ku ta yegando edat di penshun i na momento ku e trahadónan ei baha ku penshun tambe bo ta bai haya kuponan di trabou adishonal ku ta bai habri ku tambe mester wòrdu yená. Pues un di e kosnan ku mi ta kere ta hopi importante pa nos hasi komo pais tambe ta stür nos hubentut den ki direkshon pa nan bai studia, direkshon òf estudionan den kual nan por haya trabou den ekonomia di Aruba bèk. Pasobra e idea no ta pa bo forma hóbennan pa kosnan ku mañan bo no por ofresé nan, trabounan ku bo no por ofresé nan na Aruba. Osea, mi ta duna un ehèmpel ekstremo, un mucha bo ta bisa oke bo ta bai studia pa tékniko nuklear, miéntras ku no tin niun planta nuklear na Aruba, ke men bo ta mandando un hende hasi un estudio ku bo e no lo por ehersé trabou ei nunka na Aruba. Miéntras ku nos trabounan na Aruba, e realidat ta ku e gran mayoria ta den hoteleria i i den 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 empresanan ku ku indirektamente ta traha tambe òf direktamente nan ta traha ku ku turismo. Pues einan ta unda bo merkado laboral ta Stuur aan bo bo hubentud, stuur aan esnan ku ta studia den e direkshon ei tambe pa pa sierto momento ora nan kaba nan por drenta den den e e sektor einanan i tambe prepará nan di un forma adekuá. Pasobra un di e kehonan ku tabata tin pa hopi aña ta ku e nivel di estudio ku ta wòrdu duná no ta mèch shen por shento ku loke e merkado ta pidi. Dus esei tambe ta importante. Pa e esei sosodé, pa asina bo tin ku atrobe, kisas no 100%, pero en todo kaso un porsentahe mas haltu, nos por produsí trahadónan ku ta traha den ekonomia di Aruba i sigur pa loke ta trata e área turístiko ku e realidat ta ku ta ku ta e parti mas grandi di nos ekonomia. Osea, boso no a yega di aserká, por ehèmpel, un, ami ta bisa atrobe, un directie di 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 enseñansa boso nan a acerca vooral atrobe mi ta menciona ora nos ta e muchanan ya caba ta drenta e examenklas ya nan ta bezig pensando caba nan ta bay haci un studielening prepara pa no a acerca e departamento aki bisa nan shownan ban para ketu rato guia muchanan manera bo menciona den locual di berdad e mercado di Aruba no internacional di Aruba mester pa asina aki nos no haya manera bo a cay menciona No solamente kisas ta e estudionan ku nan no por praktiká akinan, pero kisas tin stagnashon den sierto konan kaba. Mi ta duna djis un ehèmpel, accounting. Awendia bo ta wak kuantu mucha ku bai, pero ta kuantu di nan di bèrdat por establesé nan mi haya trabou den accounting òf habri nan propio negoshi, ku nan ta keda pegá. Anto atrobe bo ta wak ku nan ta hasi un trèk di bai for di Aruba. Boso no tin trabou kinan pa nan. Ke men bosonan no a pone boso input bisa nan, ey ban kuminsá dirigí nos muchanan riba loke di bèrdat nos mester? Si bon Xiomara, mi ta kere e lokual mi a kabi bisa awor ki nan no ta prome biaha ku nos ta papia kuné. Na vários momento den pasado FTA a kombersá ku mandatarionan, ministernan di enseñansa over di e tepo tópiko aki i mi ta papiando kos di añas pasá pasobra esaki ta un esho ku bo ta wak ku e ta keda bin kada biaha mas hopi. Awor aki nan e ta e ta bira import of e ta e importancia ta subi pasobra bo ta bo tin un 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 gap den bo mercado laboral. Den pasado tempo cu e gap no tabata existi ya caba nos tabata papia cu gobiernonan over di esaki hustamente pa e hecho pasobra no solamente bo mercado laboral ta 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 ex of ta bo ta haya cuponan di trabou ora cu empresanan nobo ta habri pero ora cu trahadornan existente ta baha cu pensioen tambe por ehempel bo ta haya cu cuponan di trabou ta habri y si bo no tin hende prepara Pa yena e kuponan ei di trabou, bo ta bai haya bo indudablemente ta importá hende pasobra no tin otro manera di haya trahadó. Pues sigur ku esaki no ta promé biaha ku FTA ta trese konan aki dilanti, pero atrobe nos nos lo sigui hasi esaki. Nos ta papiando hopi di serka, si por ehèmpel nos tin último tempu ku AHATA di di hoteleria por ehèmpel nos tin kombersashon hopi serka i ku gobièrnu tambe nos tin basta kombersashon Spesífikamente riba e riba e e tema aki, ku ta e tema di kon ta bai handle ku e nesesidat di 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 trahadó den e merkado laboral. José, por último e parti hopi importante di esaki ta, kiko bosonan ta wak aktualmente den e mundo laboral ta e top, mi ta bisa sinku di problemanan kisas, mi ta dis ku ehèmpel, top sinku di problemanan ku ainda mester wòrdu solushoná na Aruba. Boso ta wak e ta bin frekuentemente, e problemanan mas ku bosonan ta ta wak den e sektor di labor. Bon, mi ta kere e problemanan no ta varia hopi ku ku antes, bo tin hopi kosnan ku ta sosodé ainda na pia di trabou. Un di e konan ku nos ta ripará hopi tambe ta ku e trahadó no konosé su derechonan bon. Nos hopi biaha ta ta asumí ku kosnan mag miéntras ku no ta asina, pero dor ku e trahadó mes no ta na altura di kiko ta su derecho, kiko mag i kiko no mag, e ta aseptá kosnan eigenlijk ku ku e no mester aseptá. Pa esei nos tin basta programa ku nos ta bezig kuné komo FTA ku nos ta dunando na pia trabou. Nos ta dunando seshonnan informativo den komperashon ku e dunadónan di trabou unda ku FTA mes ta finansiá e tipo di di charlanan aki ku ta tumando lugá. Tantu riba por ehèmpel derechonan ku bo tin komo trahadó pero tambe finansas ta un punto ku nos ta nos ta focus hopi riba dje último tempu kon bo ta manehá un budget pasobra Wak, e hecho ku bo ta gana bon sèn òf bo ta gana plaka, esei ainda no ke men ku bo por maneh'é na un forma ku bo por biba. di e forma optimal, pues nos ta purba di guia den e sentido ei tambe. Un otro tema ku nos ta focus hopi riba dje tambe ta dus eigenlijk e situacion psicológico di trahadó na na pia di trabou, bullying, problemanan ku bo sa kon bo ta maneha burnout etcetera. Tambe ta temanan ku nos ta nos ta tratando awor aki na nan dunando charla den koperashon ku diferente profeshonal ku ta traha huntu ku FTA. Nos ta organisa charlanan na pia di trabou pa tackle e tipo di problemanan aki. Dus hopi biaha ku bo mester wak no ta solamente e aspekto finansiero ta ta importante, pero tambe aspekto bisa sosial di e trahadó, su problemanan na kas, aspektonan finansiero etcetera. Tur esei ta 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 hunga un ròl den e e e wèlbeing en general di e trahadó. Pues eseinan nos ta purba di tackle sigur i esei ta problemanan ku kisas bo no ta wak nan direktamente, pero dor ku nos tin kontakto konstantemente ku ku e trahadónan, bo ta wak tòg ku einan nan ta e puntonan ku ta importante pa focus riba nan ku kisas no ta e lokual semper bo ta verwagt ku ta e bo sa kiko drecha mi salario òf òf bo sa nan a kita mi for di trabou pero tòg aspektonan di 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 e bida diario ku ta relatá direkt òf indirektamente ku ku e situashon na trabou. I por último, òf si ta òf si ta último, e echo di presensia di sindikato den kompanianan, esei ainda ta un struggle? Bo sa e ta un struggle E ta depende di e empresa. Nos a ripará si ku tin hopi empresa awor ku ta mas open pa pa presensia di di sindikato. Ultimo tempu, por ehèmpel, vários empresa nos a drenta sin mester a pidi un referèndum. Nos a wòrdu rekonosí na momento ku nos por a demostrá ku nos tin mayoria. Dus no mester a bai hasi e proseso formal. Pero si bo ta haya leu leu ainda tin empresa ta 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 werk tegen, no? E mi ta kere riba su mes no ta necesario pa pa tin e miedo ei ku hopi biaha empresanan tin pa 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 ku sindikato. E e e interes di un sindikato nunka lo por ta pa kibra un kompania finansieramente. Loke nos ta eigenlijk ta pa duna un poko mas vos na e e trahadó, na e deseonan di e trahadó. Pakiko? Pasobra hopi biaha un trahadó riba su mes dor di su posishon relativamente vulnerabel ke tin komo trahadó no ta bai No ta bai expresa tur loke e lo kier expresa pa miedo di represaya, etcetera, etcetera. Pues hopi biaha como sindicato bo tei pa ta e, e, e tussenpersoon entre e trahadó cu e empresa, pero atrobe, pa un empresa por duna, e empresa tambe mester por drei. Dus di nos banda, no solamente nos ta focus riba e deseonan di e trahadó, pero tambe obligacion di e trahadó. Nos ta mustra nan tambe, tende bo aki cu nos ta pidi pa abo, pero cu ora duna di bo mes tambe, pasobra logico, pa, pa, pa bo haya placa, E empresa mester por traha e plaka ei i abo ta esun, abo ta e komo trahadó hopi biaha abo ta e wes i lomba di di kalke empresa pasobra e doño bèrdat esun ku inisialmente a pone e plaka pero esunnan ku ta pone e mashin ei drei tur dia ta e trahadónan ku ta den servisio. Esnan ku kier haya informashon di bosonan ku kier tambe buska no solamente konosé nan derecho pero kisas nan ta bisa awe ey nos kier un sindikato representá nos den nos kompania. Unda nan tin ku bai, kiko nan tin ku hasi? Bon, nan por tuma kontakto ku FTA na bisa na nos sede, na nos, pero nos nos tin un presensia basta bon riba riba medionan sosial tambe, nan por buska nos riba Facebook, riba Instagram. Dus nos ta purba di ta un bai un poko ku tempu, purba mantené e paso di tempu pa pa ku sindikalismo, pues masha fásil mes nan por buska Federashon di Trahadónan di Aruba riba medionan sosial i nan lo haya tur informashon. Nos sistema di afiliashon awor aki ta ta hopi outomatisá tambe, bo por bai, bo por afiliá online mes. Dus bo no mester bai físikamente na FTA pa bo yena un formulario. Bo ta yena bo formulario online, anto nos mes lo tuma kontakto ku bo pa e resto di di informashon. Pues atrobe, e pa nos tur trahadó sigur sigur ta bon bini. FTA aña pasá a las a lansa tambe su membresia individual, unda ku no nesesariamente bo mester ta den grupo, pero bo por afiliá bo mes individualmente tambe i asina bo por haya Consehonan for di for di nos riba tur tipo di tema cu tin di haber cu trabou, pues pa bo no sinti bo bo so como trahador, cu semper bo sa cu bo tin un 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 organisacion cu ta para bo tras y cu por por asesora bo, por yuda bo den calke issue cu bo por haya na bo trabou. Jose hopi danki bin, feliz dia di labor pa bosonan, full e team tambe di FTA tremendo, mi ta bisa trabou ku bosonan ta hasi den nos komunidat. Hopi danki i pa boso tambe un feliz dia di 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 trahadó, atrobe tur nos tur ta trahadó, pa nos membresia tambe en general nos ke duna un felisitashon ke dia aki, eigenlijk full e forsa laboral di Aruba di parti di FTA, feliz dia di obrero. Hopi danki Jose pa kompaña mi awe. Aki rato nos ta bek, nos ta bai tin mucho mas pa bo, pero naturalmente, semper y cuando nos por comparti informacionnan cu bo ta desea, of e temanan cu bo ta desea, no lubida, bo por contact nos aki na Telearuba 585 1000, bo ta haya e famosisima Andreina, e ta bisa bo con pa bo yega cerca nos y nos ta trece temanan interesante manera esun akinan. Aki rato nos ta bek. Every heartbeat tells a story. Aruba Bank Walk and Run 2024, this year from May 20 till May 23rd. Four days, four routes, four districts. Online registration opens on May 2nd at 6 p.m. Package pickup starts on Monday 6 at Ibiza. Secure your spot for just 25 florins. Be ready to feel the heartbeat. Hey Aruba bo tambe t'ey? Dianan nuebe, dies y diesun di mei binti binti kuater nos ta invita henter famia grandi y chikito pa hunto nos celebra Aruba. E dianan aki lo tin musica y invitadonan special for di Hulanda cu lo trece un mensahe di speransa. E focus lo ta riba e poder sobrenatural di Dios unda bo por bini y ricibi bo milager y sanacion. Al final, nos no ke keda sin bendiciona bo cu hopi sorpresa manera comestibel, regalonan pa mucha y mucho mas. E celebracion lo tuma lugar na Aruba Entertainment Center na Dakota pa seis or di atardi. Tur tres di e dianan aki lo tin busnan gratis coriendo dos ruta saliendo for di Arubus Station na San Nicolas. Pa por registra y ricibi bo ticket gratis, tambe pa mira e rutanan di bus por subi riba nos website www.celebrate-aruba.com of subi riba nos Facebook pagina Celebra Aruba. Zorg pa yun hende no bin conta bo con dushi nos a celebra Aruba. Invita bo famia, grandi y chikito, bo coleganan y amigonan pa hunto nos celebra Aruba. Bini cu expectativa. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Y nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan pa e dia di awe. Pa nos ta un placer di tin nan manera semper, manera cu mi colega Xiomara a bisa bo tambe un rato pasa. Bo tin gana di conversa cu nos, bo ke pa nos conta mas di di loke cu bo ta haci y comparti esaki cu Aruba completo, libremente por tuma contacto cu nos aki na 585 1000. Anto sigur sigur bo ta bai haña contacto cu un di nos pa asina ki nos por invita bo den e programa aki Nos Mainta. Hunto cu mi, mi tin, mi ta corda un par di aña atras, m'a sera conoci cu e cabayero aki, su nomber ta Yalken Antonia. Anto el a bin cu un, un programa cu yama Ja Ik Academy. Pakico e programa aki? Ta un programa especialmente pa motiva trabou, hobennan di scol. Anto tin un programa hopi especial cu ta bisa yama Dropouts. Ta nos hobennan cu Di un of otro manera a cay afo di nan estudio y nan ta pensa cu ya, cos a caba, no tin nada mas pa nos. Y awe nos tin dos invitado pa nos combersa cu nan pa nos haña sa cu ora cu bo drop out tin portanan cu ta habri pa bo. Nunca bo no ta bo so y e manera aki a yuda pa tin e dos hobennan aki pa nos por combersa cu nan. Nos ta yama bon bini na Dana. Dana Mendez ta hunto cu nos y mi tin Obi. Obi Tromp, nan tur dos ta studiantenan. Dana ta un studiante of ex studiante di API y nos tin Obi cu ta un ex studiante cu a caba su mavo, el a bay Hulanda pa sigui su colegio, pero tampoco cos no a bay bon y el a drop out. Ta interesante pa nos haña sa di nan awe. Kiko ta e motibo y con nan ta experienciando esaki? Nos ta cuminsa cu Dana prome. Dana, bon dia, bon bini. Bon dia, danki. Contento di tende. Contami un tiki di bo storia. Mi a bay EPI, pero mi no a gusta e opleiding hopi. Dus mi a dicidi di gewoon drop out. Dus mi a, meneer Jalken a acerca mi, anto mi a drenta su y tur cos a bendo bon. Bo ta siña hopi. Dor di kiko bo drop out? Dor di. ku mi no tabata gusta e opleiding ku mi tabata tin, mi no tabata Bo no gusta. tabata gusta? I bo no a pensa di kisas kambia di richting òf algu? Sí, mi a pensa pero no tabatin otro ku mi a gusta ègt Kiko pa mi bo ta por a buskando? kambia. Mane mas pa traha ku hende, mas kon pa drai mes mas ku hende. I mi a bai den wèlzijn pero no tabata mane mi a I kere. ora ku bo a drop out, kiko a pasa? Mi a kere, mane meneer a bisa e aña ta kaba pero ta nèt e aña el a kuminsá. Pero meneer Yalkan a aserká mi ta el a kuminsá di nobo. No mi a wak otro oportunidat pa mi por sigui. I i ta bayendo bon awor? Sí, ta bayendo super bon. Kiko bo ta hasiendo awor? Awor nos ta bai fundashonnan, kompanianan pa bai pa bo siña. Pasobra semper bo ta kustumá na djis bai apliká pa buska un trabou, pero kinan bo ta bai konosé promé wak pa kiko bo tin apliká sin bai sin sa nada. Klaro. Nos ke tene di Obi. Obi, bo a kaba bo mavo na Aruba? Bon dia un bes mas. Si, mi a kaba mi mavo, mi a bai kolegio. Prome aña no a bai bon i esei mi a disidí di kohe mi rumbo anto bai Hulanda. I anan mi a siña responsabilidat ku na Aruba bo no ta haya, anto bra manera mi a bisa ya ek a yuda ta yuda bo den esei, responsabilidat, kiko mas, liderazgo personal, tur eseinan den un solo fundashon, un voorbeeld, anto esei ta pone mi unda mi ta. Pero ora ku bo a kaba bo mavo, bo bai kolegio akinan, anto kiko a pasa dikon bo kita for di kolegio bo bai Hulanda? Mi prome aña den kolegio m'a tabata tin depresi, tin depreshon i di dos mi a wak un studie di Hulanda, CIOS, i m'a bisa no esei mi ta bai. Anto p'esei m'a kita. Pero ora bo a yega pa Hulanda kos ta diferente. Diferente, diferente ta poko. Esei mi ta bisa. Esei ta ta algu, un eksperensia duru, klaro. I bo ta mira for un otro mundu einan. Klaro. I kos no a bai bon? Kosnan ta bayendo bon manera ami kier. Klaro, mi ta ta wak kosnan ku mi kier, un voorbeeld, i esei no ta ta logra. Traha tur dia, bai skol, esei ta manera un kustumber i esei bo no ta hasi na Aruba mes. I e ora ei bo a disidí bo sa te aki mi a yega. Asina mes. Anto bo a puntra bo mes awor kiko mi ta bai hasi? Mi a puntra mi mes ki mi ta hasi na Aruba. Promé ta ta mi a buska trabou. Esei ta ta e promé kos pasobra kinan no tin hopi skol ku bo bisa ami ta sigui esei. Muchanan ku ta kaba na dieseis aña Ta bai school anochi un voorbeeld, anto bra ami ta wak esei no ta bon, anto bra meneer Rialken a acerca mi, anto bra bisa mi cu si bo kier pa join mi stichting, y mi a bisa si, y con no, anto bra teki nan nos ta bayendo bon. Ta bayendo bon. Kico bo ta haciendo? Kico meneer Rialken a siña bo? Meneer a bisa liderazgo personal ta un work ethic. Dus Hopi kos bo ta siña, manera Dana a bisa, bo ta bai un kompania, konosé e kompania promé, anto despues apliká. Paso normalmente bo ta bai, apliká, i ora bo yega e nana, bam, sorpresa. Bo no sa mes kiko bo ta den dje. Anto bra. Mi ta haña esaki interesante pasobra mi ta maginá si riba boso mes boso bai e kompania, mi ta kere ku nan lo bisa mi kier siña òf mi kier pa boso siña algu. Tòg mi ta kere ku e e profesionalismo di meneer Jalken ku ta habri e porta ku e kompania. Klaro, e kompania tin ku haña sierto konfiansa ku un hende. Anto dje nan e ora ei e ta bisa, okey, bo sa, mi tin un studiante aki, ki bo ta pensa di dje? Mi ke dun'é un oportunidat. Pero tin hopi di hóbennan ku ta drop out, nan yega serka un kompania, ey, bo sa, mi a bin wak kon boso ta operá pasobra mi ta interesá. E kos no ta bai fásil. Bo sa eksperensiá esei, Dana? Di bai un Si riba bo kompania. mes ba bai, ba bai purba di buska un trabou? No. Bo no a purba tòl? No. Kiko a pone ku bo no a purba? E miedu di ku si mi no tin eksperensia mi no por bai traha. Pasobra mas tantu esei ta kinan. Si bo no tin eksperensia bo no por traha. No tur kaminda si. Tin par kaminda ta ègt train bo, pero no tur. Esei ta e kos, no? Hopi biaha un muchanan ta kaba studia na unda sea tambe ku kaba ku studia mes, prome ku bo ta tene nos ta buskando empleado pero ku tin eksperensia. Awor si nos no ta haña oportunidat pa hasi e trabou, nunka nos lo por haña eksperensia. Obi? Asina mes, meneer Jarko ta yuda nos hasta den nos CV, siña nos papia un voorbeeld. Nos a bai. Dos kompania kaba, nos a bai De Palm, nos a bai kompra, muchanan a haya trabou. Hopi bon. Esei, i asina mas nos tin mas kompania mas pa bai. Nos e fundashon akinan ta kuater pa seis luna, dus den e periodo ei, pero e ta keda pa semper. Tòg bo tin e kontakto ku Meneer Rialken, dus bida largu bo por kontakto. Kiko bo ta buskando awor aki di trabou? Ami ta buskando Bo no tin ku wak, ya, bo tin ku wak loke bo gusta, anto por esei meneer Jaco ta bisa bo pa hasi. Dus p'esei nos ta bai konosé, bo gust'é, bo por apliká. I bo ta papia e nannan personalmente ku e señora òf e meneer, bis bis'el si esei mi ta buska, esei mi no, anto asina no bo ta hasi kla nan. Awor e parti di studio, boso ta mira ku bos tin chèns di sigui studia? Ami si ta wak ku tur hende tin chèns di sigui studia. Klaro ami ta. Kier of pidi mas skol, no mas skol pero tambe skol di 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 mucha grandi ku ba drop out esei no ta esei no ta stop bo di sigui siña, no tin un limite. Anto bo tin ku bule over anto pa sigui studia. Sigui studia. Dana, kiko bo ke bisa e hobennan ku kisas ta den e mesun situashon ku bo? Contact meneer riba Instagram, riba Facebook of yami 699 2242 pa bo wak ku No ora bo stop skol i nan bo no ta kaba i nan kos ta kuminsá. Hopi bon. Kontento di wak bo pa pa sigui dilanti pa tuma un desishon ku kos mundu no kaba. En prinsipio bo pensa esei si, pero awor aki bo ta siguiendo na e bon kaminda. Na bo tambe Obi, hopi éksito i bo kier bisa algo? Ya, mi ta bisa danki atrobe pa boso ku ta habri man pa nos ekspresá nos mes i meneer Rialken, danki grandi. Ya ek! Tremendo. Hopi great pa comparti cu nos. Bosnan a bin television pa pa nos por tende di bosnan pasobra asina aki e ta un estimulo pa otronan tambe cu bisa ey cos un caba. Unda abo mes kier ta anto bo por sigui dilanti. No entrega, lanta y sigui. Si esaki no por, otro por. Tin hopi caminda pa yega Roma man ta bisa. Great di wak bosnan. Hopi nice. Nos ta bai den un break y nos ta back cu nos siguiente invitado. Djis ora nos ta back cu bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Danki pa kompañá nos aki ta Nos Mainta, bo programa preferí. Sigur no, pasobra wak. Ora ku bo no wak e manera ba pèrdè un di nan, bo ke bai wak nan bèk. Riba YouTube pone Telearuba, e nan bo ta wak tur e Nos Maintanan. I na bo kas, riba bo televishon, bo smart TV mes, bo por wak e, bo ta connect, pap, bo ta wak tur, pero tur bo edishon, no ta pèrdè ni un. Anto rato pasá nos a trese un tema hopi importante dilanti, un tema ku by the way un par di aña kaba, hopi ekspertonan ku a bin sinta den nos mainta tresé i awe ma bolbe puntra en konekshon ku Dia di Obrero, kiko ta e problemanan ku nos ta premirá den e sektor laboral i awor e José a trese dilanti e skarsedat di trahadó, kiko nos ta bai hasi komo Aruba? I tur 90% òf mas ta den sektor di hóreka. Anto aki ta unda ku nos ke papia, sigur ku un persona ku a sali di e sektor ei tambe, pasobra nos sa ku bo tin ku prepará hendenan tambe pa drenta e sektor. No ta kon ku ta bo ta yega pone un hendenan tampoko, shonnan, bo tin ku prepará nan. Pero nos tin ku kuminsá dirigí nos muchanan ku ta bai studia tambe kiko di bèrdat nos mester den nos komunidat. Nos amiga Belkis ta ku nos awe. Un felis mainta y danki pa e oportunidad sigur cu si awe mainta mi ta bay tin un otro pechi mi ta bay representa tur e e famianan hende homber y hende muher cu ta traha den e sector di turismo pasobra kico mi a ripara? Mi a ripara un tendencia cu nos ta birando manera anti turismo ok mi por a scucha incluso locual cu tabata den siman di campamento cu turista ta stroba campamento anto mi di Turista ta stroba campamento. Mi di, hmm, interesante. Pero mi ta para ripar'é mas i mas i mi kier pa nos ta konsiente di kon importante turismo ta pa e isla akinan i e desaroyo i e impakto ku e por tene. Anto mi ta bai kuminsá di biaha ku lokual ku ta e bentahanan i desbentahanan di turismo. Mi kier pa nos ta konsiente ku e bentahanan ta benefisio ekonómiko, pero degeneracion di medio ambiente ta un desventaha. I esei ta algu ku nos por plania p'e no sosodé. Benefisionan sosial, esei nos ta ripar'é tambe. Gastunan di rekursonan natural, tambe algu por wòrdu hasí, pero tambe kresementu den edukashon i personal. Tambe bo tin komo benefisio kreashon di empleo, pero dependé demasiado riba turismo, kual ku nos sa ku esei ta un desbentaha. Kibra ku stereotipo e melting pot, kaminda ku no tin separashon di rasa ni kultura ni nada, ku nos ta kuminsá i Aruba tabata konosí den e añanan ochenta komo un melting pot. E ta basá tambe ariba temporada. E último desventaha kinan pa Aruba e no ta konta. Principalmente den e ultimo añanan, basicamente e low season no ta low season mas. Nos por bai di biaha pa e di dos. Mas busca cifranan di CBS, segun censo di 2020 tin 43,673 hende cu tin 15 aña of mas trahando. Di esaki 22% ku ta 9.465 hende, ta traha dirèkt den e industria di akomodashon i food and service activities ku ta hotel and restaurant. Aki den nos no tin esunnan ku ta indirèkt tambe relashoná. Aki nan bo ta ripará e porshentahe, ok, 22% i bo tin wholesale i retail ku ta 15%. Si bo ripará bon, e sifra di mas grandi di lokual ku ta hende trahando den e industria ta 22%. Ke men basikamente ful nos ekonomia ta basá riba esei. Awor, nos ta definí tambe e e 22%nan aki. Manera bo ta ripará, tin 4140 hende hòmber den ta empleá i tin hende muhé 5325, di kual ta sali un total di e 9465. Ke men, hende muhé 19%, hende hende muhé 24%, sorry, anto hende hòmber 19%. Esei ta sera nos 22%. Ki bo ta ripará? Tin mas hende muhé den e empleá den e sektor ei. Anto ripará, nos ta 53% di nos poblashon. ku ta 57,000 hende. Awor, e sifra ku ami kier pa nos enfatisá ta e 54.5% ku ta empleá, ok, di 25 pa 64 aña. Anto bo ta wak tambe 23,581 ta hende muhé. Tin 843 mas hende muhé empleá ku hende hòmber. Ok, ban pa e próksimo. Kiko ta bisa di nana? E ta bisa unda nan ta empleá. Nan ta mas empleá den edukashon, 95%, salud, 91%, I lokual ku ta e aspekto di servisio, 90%. Akinan e hende muhénan ta mas konsentrá. Pero ripará ku nan ta sòrg pa e wèlbeing di e famia, no? Ke men, nan responsabilidat pa e famia no a kita i tampoko, por ehèmpel, lokual ku ta e sektor di e opvoeding, e lokual ku ta e upbringing di e famia ta nan responsabilidat tambe. Ke men, ban sigui pa e next slide. E merkado laboral desde 1960 pa 2022, ke men den e último seis dékada nos por opservá un bahada den e partisipashon di hende hòmber i un oumento di partisipashon di hende muhé den nos merkado laboral. Ke men ful e merkado laboral a kambia. Tambe na aña 1960, 81 por siento, 84 por siento di hende hòmber di 15 aña i mas grandi a partisipá den e merkado laboral. Na 2022, cha kiko ta pasa, e e partisipashon a baha te ku 63.5%. E partisipashon di hende muhé a oumentá for di 27.4% na 1960 pa 59.9% na 2022. Konteo di yüli 2022, mas hende muhé a partisipá den e merkado laboral kompará ku hende hòmber. Tin 27.383 hende muhé kompará ku 26.466 hende hòmber. Awor, kiko e estadístika aki ta mustra? Kiko ta pasando den e industria? Bo ta wak den aña 1960 kon e hende hòmber tabata, ok, den lokual esunnan ku tabata aktivo, nan a e tabèl ariba ta mustra kon hopi e hende hòmber tabata dominá e merkado laboral. Kompará ku e hende muhé. Awor wak e na 2020, e ta kasi igual. I esun di e hende inaktivo, e hende hòmber no tabata keda kas. Ripará kiko ta pasa na 2020. Wak, ami ta gusta mi grafiknan pasobra nan ta mustra bo kiko ta pasando ku nos poblashon. Ban di biaha pa e next pa nos turismo na Aruba, stay over, hendenan ku ta bini i ta yega Aruba. Ripará yanüari 21 ku mei 23. Ripará kon e tabèl a krese, e porshentahe di hende ku ta biniendo Aruba. Tambe akinan bo tin lokual ku ta e evaluashon ku e turista ta hasi pa ku e diferente servisionan na Aruba. Bo ta ripará kinanan ku nos ta hopi bon. Ambiente tin un porshentahe hopi hopi halto i facilities ku ta e hotelnan ta 8.7. Mi ta bai hala atenshon ariba esei pa despues e próksimo slide ta bai mustra algo interesante. ADR ta bo average daily rate, e ta kuantu un hende ta paga pa keda na Aruba. Check e prijsnan. E ta mart 2023, e tabata 265, pa mart 2024, awor aki nan ta pagando 296. Pakiko mi a bisa facilities? Pasobra nan ta pagando e prijs aki pa e hotelnan ku nos tin. I nan no ta hopi kontento na kon e einan nos por mehorá na e kon nan ta. Anto aki nan bo ta ripará ku e konklushon ku mi tin ta lo siguiente, pasobra turismo tin un impakto favorabel riba e ekonomia i tambe tin su desventaha, ta krushal pa manehá operashonnan turístiko responsabel i sostenibel dor di planifikashon. Anto e punto ku mi ke trese padilanti ta involukrá e komunidat i implementashon di práktikanan sostenibel di turismo. Ku otro palabra, nos mester stòp di kier generá un rabia, un desgano di turismo. E echo ku bo no kier mas hotèl, fine, pero no lanta absolutamente e rabia ei kontra turismo, paso e hende ku ta traha den sektor hotelero lo ta esunnan promé ku ta sufri direktamente i e hendenan indirektamente ku ta relashoná ku turismo. Tambe mi kier bisa esaki, ku hopi añas pasá e koki a pasa na Jamaica. I te awo Jamaica ta luchando pa trese su turismo bèk kaminda ku mester ta. So ami di, bo sa kiko? E kamarera, e houseman, e personanan ku ta traha na front desk, e bartendernan, nan no ta bai bin papia di esaki. Anto ami si tin e understanding di e impacto negativo cu por tin si nos cuminsa lanta pa manera por ehempel no bin cu mas turista. Shonan, nos mester duna hopi danki y nos a wak e cifranan cu Aruba ta e di dos pais cu a lanta economicamente mundialmente despues di Costa Rica despues di e pandemia. Wel Shona, para ketu rato y pensa riba tur locual cu Belkis a caba di presenta cu grafiek, cu cifranan, cu nos mester tin conscientia loke nos ta haci, pasobra nos no por biba sin turismo. E realidad ta asina aki. Mi sa si boso ta corda economista Ben Marapen semper ta bia ta bisa, nos ta biba 100% nos tur, manera Belkis directa indirectamente, Shona, leu mai, nos tur, e isla aki a pida baranca chikito kinan, ta depende. Nos GDP ta 100% di turismo. Si no hay turismo, no hay nada. Y nos a make mei den pandemia. Nos tur ta ta wak nos airport cerá, tristo, kibrá nos ta ta ta. Asina ta no por lanta e odio aki bou di nos comunidad. Y atrobe, cu tin diferencia opinion cu si mester bin mas condominio, hotel, esey ta cada un di nos tin nos opinion, e ta respetabel, pero atrobe desaroyo mester bay man den man, berdad, cu nos naturalesa, esey ta unico cos cu nos tin tambe, nos tin nada mas, pero nos no por lanta odio pa turista. Bo sa, Danki Belkis. Mi kier a cera cu un caso di un taxista cu diescuatro aña pasa a trata un señora grandi cu a biaha su so asina bon, su nomber ta Jasmine Lampe, Anto e yiu muher di e señor aki, despues di diescuatro aña, a bin felicita e taxista aki. Paso kico el a haci? El a bay supermarket cu su mama, el a shop cu su mama, el a yuda su mama, zelfs stuwa tur cos den e camber cu e tabata kedando. Anto despues di diescuatro aña, E yu muhé ta duna su bon komentario. Maginá bo, esaki ta lokual ku ta hasi nos úniko. Pasobra tin hende ta puntra mes dikon hende ta keda bin Aruba dor di e Jasmin Lampenan. Exacto. Nos tin hopi hende asina y nos ta felicita nan. By the way, Shetor y May djaranson awor TNT ta bay pasa e Blue Lizard Effect di Aruba. Dis pa bo sa con Aruba ta bezig haciendo marketing hasta tur caminda na televisionnan internacional kico ta e efecto di ta un mas cu ta bin bishita nos isla. Danki Belkis. Danki na boso. Mas aki rato nos tin mas invitado pa bo. Pasado bo tin cu conoce pa bo por para den presente y tin un bista pa futuro. Bo historia bo tin cu conte pronto a traves di Telaruba. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telaruba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Y nos ta back pa nos continua cu nos ultimo parti despues di un dosis di informacion cu nos a haya di Belkis. No lubida, e luna di maart, 141 mil turista a pasa riba duci isla Aruba. Hunto cu mi mi tin Priangeli. Pierangeli. Pierangeli Wever. Con ta? Bon, bon, bon Dia danki. 3 ta un dia grandi. No, eigenlijk awe caba ta un dia hopi grandi. Awe ta Dia Internacional di Baile. Eso. Dus awe ta nos dia. Nos ta Va bai bien, va bien, por Danki, cierto. danki. Nos ta bai celebra esaki djabièrnè awo den Cas di Cultura. Cu no solamente mi gruponan, pero tambe di mi querida mama Diana Antoinette y tambe nos colega Danuk Jongsma. Mane aña pasá, manera bo ta kòrda tambe mi ta sinta aki nan se kabó y nos a papia. Tabata un aña pasá kaba? Tata un aña pasá kaba. Ku nos a papia over di esaki, dus awe nos ta e atrobe pasobra mi ta sinti si ku e muchanan i nos hendenan ta haña hopi gana di perform, no, i demostrá kiko tur nan ta siña tur e aña, tur e lunanan ku ta pasa. Bo sa, e tabata riba mi meta ora mi a wak ku mi ta bai kombersá ku bo awemente, mi a pensa, dosente di baile, kon e interes ta na Aruba? Nos ta mir'é si den durante karnaval bo tin e pri e shownan, bo ta haña talentonan inkreibel. Sí. Bo sa, ami mes mi ta trahando dieseis aña na Colegio Arubano como docente di baile na Colegio Arubano. Mi mes ora mi a caba colegio mi no ta ta haya baile e tempo ey. Ta ultimo añanan, por ta un dies, dieshete, diesocho aña baile t'ey awor aki den na Colegio Arubano. Dus ami ta biba basically di full time di esey y mi ta cu mi mama tambe na su scol di baile. Naturalmente e no ta facil. Vooral tempo di pandemia tambe cu hopi cos a bay riba social media, awor aki tambe ainda hopi cos ta via internet, dus ban bisa cu hendenan por siña baile na cas via television, via nan app, via so tin biaha ta hopi dificil pa bo haya hende bin seca bo den un estudio di baile pa por siña y mi ta kere tambe e parti financiero ta hunga un rol pa cu esaki. Hopi bon. Anto awor aki, mirando e tempo cortico cu falta, nos ke concentra un rato riba bo show. Unda nos ta haña karchi? Con esaki ta geregeld? Sí, dus e karchinan ta obtenibel na Plaza Bookshop, Cas di Cultura y School di Arte San Nicolas pa solamente binticinco florin y manera bo sa di mi, e show ta un ora y diescinco minuut, no mas largo pasobra mi ta pensa tambe bo mester awendia e hendenan pa nan keda cu atencion Riba esaki tin biaha nan ta, si e shownan ta hopi largo nan ta cansa of bo sa algo asina, so e show ta un ora y diescinco minuut pa solamente bini cinco florin. Tambe mi kier a duna danki na Departamento di Cultura cu ta sostene nos cu e proyecto aki y nos ta cuminsa cu e muchanan di shete aña bay ariba te cu mi kerida mama di casi ochenta aña tambe ta baila cu su folklore, e ta bay tin tambe su baile flamenco. Ke mene ora e ta bay tin un diferente genre di baile. Yes, sigur cu si, ami ta gusta haci e show hopi varia tambe cu diferente genero, obviamente semper nos ta cuminsa cu e baile clasico, por sa pa corda tur hende bek unda nos a cuminsa, vooral e techniek etc. Y nos tin baile moderno, contemporaneo, jazz, Tambe mi tin mi grupo di colegio, dance group, e muchanan tambe ta bin baila. Dus esei ta hopi leuk ku nan ta haña oportunidat tambe pa por baila riba un stage i eksperensiá. Bo sa ègt kon e produkshon ta bai den full. Komo kontesta kòrtiku, kon bo ta stimulá e muchanan, e studiantenan pa e arte di baile aki? Wèl, e ta e ta Pa kuminsá e baile e kantikanan ku anan ta gusta. Bo tin ku kuminsá kesei, bo mester ta den nan mundo, e muzik, e pasonan i tambe kada biaha tur kos ta sigui desaroyá, no? I bo tin ku sigui ku e muchanan, pasobra nan ta e futuro, mi no por bai bin kada biaha ku algu. No, obviously bo ta bo ta laga nan si apresiá loke ta di nos, nos esei semper mi ta bisa nan. So ora mi ta bisa nan, oke, nos ta bai siña nos bailenan sosial. Kua ta nos bailenan sosial? Merengue, salsa. Mi ta manera. Ok. Ok, no, nos tin nos bailenan cultural, wals, mazurka, etc. Dus semper bai bek y corda kico ta di nos prome cu nos aprecia cosnan di afo. Xiomara, nice. Amo binsita pasobra mi a gusta e idea aki nan, bo sa cu baile bo no mester ni papia cu otro, no? E ta e lenguahe universal, pasobra bo no mester ni papia, bo tin cu baila. Esey ta den bo. Hopi danki, di berdad, anto mi a gusta su shirt, wak ke baile ta mi rosea, mi identidad. Hopi bunita por cierto. Masha masha danki mes pa e invitashon i mi ta spera di konta ku pueblo di Aruba pa bin supòrt nos talentonan lokal djabièrna awor. I huntu ku bo nos ta sera awe nos edishon di Nos Mainta. Tabata un plaser. Danki, danki na bosonan tambe. Tremendo. Tur kos bon. Felis dia. I nos ta topa bèk.